kina. Khatna Topa kong bia uh hi. Topa aw, kong bia uh hi. Lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kiniamkhia ding, na khephung kong nai laitakin ah. ni in ah, a ngak teng ding to ziahziah ni in. I biak Topa Pasian phat khawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Kal nihna ciang dong tonpih i biak Topa Pasian. Kum thak kal nihna ciang dong tonpih Topa hi. In ah Pasian kammal tawm phat ngai ni maw? A ngap teng ding ni maw? A ngap lo teng bel phamawh kei ei. Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipawl lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah ahi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen luitui luang gei-a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vur ngei lo singkung tawh kibang hi. Ama hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. Halleluiah. Tua i biak Topa Pasian thu tuni-in ah a thakin a lungngai khawmin ah i la, mi nuamsa hi cih tawh khat nasia takin ah Topa min phat khawm ziahziah ni maw? a seh hun lo, a tuah hun in ka dena. A sepnate uh ah tangtung in nuamsa hi. Sun le zan in a thu ngai le kong ka sa. Hun dang kohna tawh, hun dang kohna tawh, Topa hoihna gen den ni. A thu ngai le, ngai le nuam sem sem. Ngai le, ngai le nuam sem sem. nuam ung Topa tuni. Tua manin na kiang hong zuanin Topa, ka inn uh panin ah nangmah lunggulhna tawh, nangmah itna a thukzawn ngai za nuam ka hih manun ah, a thukzawn tel nuam ka hih manun, nong ompihna lamdangte a thukzawn ngah nuam ka hih manun, na kiang hong zuan khawm hi ung Topa. Halleluiah. Nangmah ompihna sungah bangmah a piang thei lo khat zong om kei Topa. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo, na vangliatna tawh kiding. A piang thei lo bangmah om kei. Oh, Jesu nong ompihna kisam lo. Ka lunggulh pen zong nangmah tawh nong ompihna hi Topa. Nisim ka lunggulh pen hi, Topa nong ompihna hi, a dang na khempeuh sangin kong deih zaw hi. Ka nuntakna na khut sung om hi, Topa nong ompihna hi, ngun le khang manpha sangin manpha zaw hi. Nisim ka lunggulh pen hi, oh. Nisim ka lunggulh pen hi, Topa nong ompihna, Topa nong ompihna hi. A dang na khempeuh sangin kong deih zaw hi, Topa. Kong deih zaw hi, ka nuntakna na khut sung om hi. Topa nong ompihna hi. Ngun le khang manpha pen, manpha pen pete sang manpha zaw Topa. Oh, halleluiah. Oh, Topa aw nong ompihna. Topa nong ompihna, Topa nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei. Amen. A piang thei Pasian lungkham mangpatnate zong hong tuam semsem in, thaman uh kik semsem in. Tuni kong kisap pen uh nang na hi. Topa hong ompihna, Topa hong ompihna sungah ka kiang hong pai. Lungsim tawh tanglai kong pia ding hong ci Topa. Tuni na kiang hong suan ung, na kiang hong pai ung. Ka hihna bangbang tawh na kiang hong suan ung Topa. Ka cing lampi bang na kiang hong suan ung Topa. A siangtho pen na Topa mai hong suan ung Topa. Ka lungsim Topa. Lungsim bang khempeuh na ka lungsim bang sa ding. Gualzawhna, tawldamna, nopsaknate a tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Gualzawhna pia thei Topa nang bek hi ci. Gualzawhna, tawldamna taktak pia thei zong nang bek hi ci. Nopsakna taktak zong pia thei nang bek hi ci Topa. Na thu sung longah nopsakna kicing om lo. Gualzawhna, gualzawhna, tawldamna, nopsaknate a tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Gualzawhna, gualzawhna, tawldamna, nopsaknate a tawntung. Nang bek hi ci Topa. Nang bek hi ci Topa. Topa nong ompihna, Topa nong ompihna sungah kicing, a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa nong ompihna, Topa nong ompihna sungah kicing, lungkhamna om nawn lo, na vangliatna tawh kidim. Lungdam ziau ngei maw Topa. Leitung nate hong vuk nilh laitakin kote hong honkhia ding nang om ci-in ah, leitung nate kote hong zawh laitakin ah kote hong honkhia dingin ah, na van gikpi mah tawh kei kiang hong pai in hong ci Topa nang kong neih khak man hampha ziau ngei Topa. Lungdam lua ngei Pasian. Lungdam lua ngei Topa tuni. Dam lote zong a damsak Topa. Seplah nei lo Topa. Nang om peuhpeuh lecin na khempeuh piang thei lel. Nang nong makaih nak nak leh, nangman nong uk nak nak leh, nangman mun nong ngah nak nak leh, nang a om, nang omna peuhpeuh ah leitung nate in Pa Pasian, leitung mite in ka hih theih loh na khempeuh nangma ompihna sung piang thei. Tuni in zong Topa thakin ah na kiang kong zuan uh a, na kiang kong naih laitak un ah, Kha Siangtho Pasian in ah hong hopih in ah, hong lawng khin na hih man zong lungdam thu kong ko hi. Minthanna, pahtawina, vangliatna khempeuh Topa nang a hi tawntung hen ci-in, a banah Kha Siangtho in hong makaih a, nangmah ukna, nangmah vaihawmna, nangmah i geelna nuai na tate hong gamtangsak in thupha hong pia in ci-in, Topa Jesu min suang na khut sung kong kiap hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Khut beng sa in i bek tuk ni. I biak Pasian in kum 2020 kum hong galkahpih, hong mualsuahpih in January kha, kha masa i nipi nihna ciang bang hong tonpih ahih manin tua i biak Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Amen. Amen. Topa'n a thakin thupha hong pia henla, kum thak thupha, kumte thupha hong piaksak in ah lengte paina ah sathau niak tak ngitnget ta hen. I kum kumpha Topa'n hong suaksak ta hen. I cidam kum hong suaksak ta hen. I khaituhte a gah i lawh kum, i at kum hong suaksak ta hen. Amen. 2020 kum adingin ah Lai Siangtho i sin ding pen Mangmuhna Lai Siangtho hi dingin siaten khensatna hong nei uh hi. I thubulphuh bel ahih leh khatvei i ci khawm diam aw, lot ngah nai lo ding i ciang. Hun lap. Hi in a Lai Siangtho bulphuh pen kum khat bup i thusin ding tawh bel kibang sam lo hi. I Lai Siangtho thubulphuh nih hi in ah Late sung le Efesa sung hi. Late a masa zaw pen Late ki-at lai ven maw? En kawm lel ni ei. Lot ngah nai lo. He, Pa Khual bang e. Late 90. He, lungdam ei. Lai Siangtho sin hi teh kihilh ni in ah nupi papi topipi Late a lian ci lo ding hi hang. Late nambat i cih kei leh dawng, la dawng ahih manin ah a lian kici lo hi cih tun Lai Siangtho sinna sungah hilhcianna a lut hi pah ni. Tua Lai Siangtho mun nihte bulphuh lo zaw in ah Mangmuhna Lai Siangtho sungah bulphuh dingin kizawn nuam hi hang. I pawlpi sungah 2008 kum in ah hih Lai Siangtho mun mah kibulphuh in ah pawlpi sagihte tangthu cih thulu tawh i siapa Honorary Pastor Sia Khoi Thang in laibu khat zong hong suah khin hi. Tua laibu i nei lai hiam thei lo. Tua laibute zong i siksan dingah i siapipa Pastor Emeritus in laibu Mangmuhna thukong hong a cih Lai Siangtho mun le laibu bu nih a man a thohte tuate zong kisiksan dinga hilhcian laibu tuamtuamte enin a mungpi in ah Lai Siangtho bu siksan in ah i sin toto ding hi. Mangmuhna sunga pawlpi sagihte ci-in ah Sia Khoi Thang in ah a laibu at sia nang zong nei lai sam ni te mate. Kemcing siset ka hi cianga tun hih thu i sin kik ding hun hong tunte zat dingin ah a hoih thu khat hong suak ahih manin tua zong kitheisak pah hang. Mangmuhna Lai Siangtho thukong honna ci i hih manin tuni-a i sin ding pen Mangmuhna thu a vekpi in bel ahih leh zialmang zo man lo ding i hih manin ah tomkim cingin ah tawmkhat gen ding hi hang. Mangmuhna Lai Siangtho PowerPoint panin ah a lian 1 a neu 1 panin 3na dong sim masakna nei masa leng ut hi hang. Nauten PowerPoint ah baisan am le hong bangkhatsak ve vua. Hih laibu pen i vekpi in simkhawm ni ei PowerPoint ah. Hih laibu pen a piang baih ding thute Pasian nasemte tungah a lah dingin Pasian in Jesu tungah a thu pia a, Jesu in mang sungah a lah thute ahi hi. Khrih in ama vantungmi sawl a, a nasempa Johan kiangah hih thute a kilangsak hi. Thumna dong, tua pen nihna ciang a ban a kizom thei lai dia. Johan. Hih thute pen Johan in Pasian kiang panin hong pai thute le Jesu Khrih in ama tungah a lahkhiat thuman thutakte a genna thu ahi hi. Hih laibu a sim mite mi hampha hi a, hih thu kigente ngai-in hih laibu sungah a kigelh thu a zuite zong mi hampha mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh hih thu kigente a tun ding hun hong nai ta hi. a nungta Pasian kammal hi. I simna, i zak, i ngaihna tungtawnin Topan a thakin nang le kei hong hopih thak ta hen. Amen. Hih a Lai Siangtho tang 1 pan tang 3 sungah zong tomkim cingin a ki-atsa a om ahih teh hangin, Lai Siangtho pen a at hun a ki-upmawhna ah AD 96 kim hi dingin ki-ummawh hi. Nungzui Johan, ahih kei leh amah le amah itna ngahpa a kici Johan at hi inah, Pasian hong itna, Khrist thu teci a panna hangin Efesa khua Pasian thu umte a kep laitakinah Roma kumpi, ahih kei leh Roma galkapten amah kolbulhin Patmos tuikulh ah a puak uh. Patmos tuikulh i cih Asia Minor tawh nitumna lamah a om tuikulh khat hi inah, tua tuikulh pen a sauna tai 10, tua ciangin a zaina tai 5 banga a gol tuikulh, cun island tuikulh ah amah mi, ahih kei leh mite tawh kikhen tuam dinginah thong puak, Kawlpau kawm leng pinin-dan, nenin-dan a thuak laitak huna a mangmuhna, ahih kei leh Pasian i vision a muhna, muhsakna, mun khatkhatte ah pholak khiatna, a Lai Siangtho a Mang lai-ah revelation of God, Pasian i phuankhiat, thu phuankhiat thute hih laibu ah ki-at hi ci-in na na gen hi. Tua hun lai-in ah Roma galkapten thu um mite a bawlsiat mahmah hun laitak uh hi a, a hangin Khristiante beimang ding cih sangin Roma kumpi i thukhun tawh kituak khol lo pawlkhat a gamtat uh kul a, ahi hangin ah tapidawte citakin na na gamtat lo ahih manin kumpi dan a tuak uh hun laitak hi inah, pawlpi sagihte in bawlsiatna nakpitaka a thuak hun laitak un Patmos tuikulh ah a om Johan in ama i lungsim khempeuh ah a nusiat, ahih kei leh a kikhen lawh, nau goih bangin, nawi goih bangin, a tate bangin ngaihsun inah a goih mahmah pawlpite a ngaihsut hun laitak hi ding ci-in gen uh a, tua hun laitak inah Kha Siangtho in amah nakpitakin luahin nipi ni khatin hih na muh mangmuhnate, muhkholhnate laibu in at in ci-in sawlthuah lailai ahih manin, laikhak, laibu sungah a om, Lai Siangtho sungah a om ding banga ki-at ahih loh hang, pawlpi sagihte nakpitaka a goih laitaka Pasian Kha Siangtho in a hilhthuah laikhak hi ci-in kiciamteh hi. Tua ahih maninah hih laikhak sungah a kisim tak ciang lim tuamtuam, ganhing nam tuamtuamte le kum tuamtuam, kum nambat tuamtuamte tawh kiciamteh kigen ahih manin, thusim luapi ahih loh hang, tua hun lai-a thu um mite i tel theih dinga a ki-at laikhak le Kha Siangtho in a atsak hi mawk ahih manin, kha thu tawh kipawl, Johan in ci le sa a a om ahi mite kiangah a khak ding takteh, ama i tel theih khop tawh a hilhcian kikna lai ahih manin, pawlkhatte in hih lai pen lipkhap zong lipkhap huai in, ganhing nam tuamtuam peuh gen in cih tawh ahi zongin, mangmuhna ahi kei leh ei tawh zong kisai kei cih tawh ahi zongin ah, sim dingin kituat lo in ah, kikoihdak thei hi. Ahi hang den in ah i Lai Siangtho simna ah mangmuhna hih laibu a simte pen thupha ngah hi ci-in zong na na ciamteh hi. Amen. Mangmuhna Lai Siangtho a pat pan a tawp a sim ngeite hehpihna tawh khut hong lam ve vua. Aw, U Ning. Lungdam ei. Bangci, Pa Tuangpi, tha na ngah hia? Tha ngah maw? Tua hi leh sin beh a kul lai dia. Theihnop tuamtuam om maw? A nuai-ah tuahsuk ding i siapi pan hong deihsak mahmah a, Bible study ciang a tung pana pulpit ah hun zat banga hi lo dingin a nuai-ah tuahsuk dingin dotna dawnna bawl ding cin. Ka lawmsia pawlkhatte in nawngkai ne nuk kisamsa khol khang a ci peuh nam zanzan e. Tua hi ciangah sia lianpite pawl bel dong nawn lo ding hi pah. In a dangte dotna dawnna zong mailam ciang, hia i siapa Sia Khoi Thang tawh Sia Khai No tawh ko teng thum pen a mungpi in hong ding nungin, Tua ciangin ah New Testament siapi ahi scholar pi sia lianpite a kipan Old Testament ah sia piangte, Lai Siangtho sang panin siaten zong hong huh zekzek, hong huh zelzel in cin. Tua ahih manin ah i dotnop a omte khat veivei a pualam tun ciang tua kong dotnop hi nong cih sansan uh a omte na na simkholh thei leh na na simkholh dingin zong kigen nuam hang a, dotnop a om leh zong dawn theih dingin sia teng tawh ka vekpi un tukum sung bel hong standby ding hi ung cih mate. Kei kia bek a mai-ah hong ding hi lo in ah, hiah Sia Khoi Thang, Sia Khoi Thang zong sia na khut hong lapsak o, om mah cihna in ah, Sia Khai No. Aw, pulpit lamah tu ei. Ei le sia dangdangte tawh kikum khawm in ah Bible study dan in ah i paitoh ding i lunggulhna zong hi cih i gen nuam hi. Tua hi in ah ganhing nam tuamtuamte, ahih kei leh nambat kigual deudaute, thu khat panin ah hih pen hun khenna zong hi-in, Topa Jesu hong pai kik nang cih leh a nunung pen ah lei thak le van thak, vantung zong a thak, lei thak le van thak piang ding hi cih muhkholhna, kum zalom khat sunga ding bek hi lo in ah, tu dong tapidawte a dingin i nuntakpih ding Kha thu Kha Siangtho in a hilh ahih manin, Kha Siangtho mah in hong hilhcian kei leh telhak ding ahi mah hi ci i siapi pan aman tuma kum 20 kim a a at laibu sung mah ah aman thu kong honna ah na na ciamteh pah sitset hi. Kha thu tawh kipawl mangmuhna ahih manin i taksa hihna tawh, i khuakpilna tawh i sim le i tel zawh loh zong pawlkhat om thei kha mah ding a, ahi hang kha thu tawh kipawl pen Kha Siangtho mah in hong hilh kul ding hi ci-in zong i siaten, hilh siaten na na ciamteh uh hi. A haksa tawh a kibat hang Kha Siangtho a neite a dingin ah telnop mahmah ding hi cih zong gen nuam hang. Tua ahih manin a thu omzia a pat a tawp i gen nawn kei ding a, hih hun lai-ah gam sung omzia den a i gen mah bangin pualam gal kumpi ki-ukna ah Caesar kumpipa'n imperial cult ci-in ah Caesar kumpipa biak ding, tua zong i sia lianpi in ah New Testament hong gente hong hilhcian tangtang thei in ah cih thu, na Topa Jesu Khrist ci-a Jesu pen Topa hi a cih uh pen amau a dinga kumpi ciangtan thukhun a palsat dan suakta uh hi. Tua ahih manin amau a ding thuaksapi lakah a nuntak hun uh hi cih zong i thei hi. Tua ciangin ah a sunglam gal pen bang dan hiam cih leh zuau thei khate cih om in ah, thuppih sungah Khristiante hehpihna khutnuai-ah om i hih manin thukham kithuhilhna, gamtat hoih hanciamna cihte kisam nawn kilkel lo hi cih lampang a tuamkiatte zong om in, tua khitte kha le pumpi a tuamtuak hi cih upna hilhcianna zong na na om a, tua pen mi pawl thum in na na khen in ah, khatna ah Nicholas pawlte, tua ciangin a nihna ah Balaam thuhilhnate, thumna ah Jezebel kamsang numei cih bangin ah hilhcian sia ahih kei leh paikhial upkhialhna, thu um mi Topa Jesu Honpa le Gumpa a sang, tapidaw a kici, Khristian a kici mite i huam sungah, pawlpi sungah, upna sungah tua bang upkhialhna, kihilhcialna sungah hih thute a piang bibiai ahihna tawh kizui in Johan Mangmuhna sungah hilhcianna tampi tak a omnate hilhcian laibute sung panin ah kigen thei, ki-enkhia thei hi. Tua ahih manin tunin i Lai Siangtho i simna Mangmuhna a lian 1 a neu 1 panin 3na sungah zong hih laibu Revelation, Kawlpau in biadeih, ei pau in ah Mangmuhna, ahih kei leh muhkholhna, ahih kei leh phuankhiatna, Pasian in kha thu tawh kipawl in ah hong phuankhiat kholh thute ei a dingin ah zong hong hilhcian bek tham loin ei zong tuhun mah in ah pawlpi sungah a om thei sunglam gal, pualam galte panin ah kidawm a, kha tha la a, Pasian sungah i kiphungvuh nang thu zungpi ahihna thu tukum a i sin ding Mangmuhna laibu tawh kipawl in ah tomkim cing a kigen hi ni. i tanciat a din Topan thupha hong hisak ta hen. Amen. Vantung a i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sungah hong gen ta. Lai Siangtho sungah thu a ngaihphak pen, Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu hong it man ka luangpha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka luangpha hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin. Jesu in hong it ken ka phawk kik a, amah ang sung ka delh kik vingveng ta. Jesu hong it man ka luangpha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka luangpha hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muhte, la khat bek sak thei ding hong kicing leh, bang la ka sak zawh hiam hi lo a na. Jesu in kei hong it piak nang luasa. Jesu hong it man ka luangpha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka luangpha hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a ken zong ka it hi. Kei hong hehpih in tan ding hong tung hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu hong it man ka luangpha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka luangpha hi. Kei nangawn hong it hi. Lungsimte gawmkhawm Topa kiang thungetna nei ni. Nuntakna hong nei a, hih ciang dong hong makai hong lampi Topa in minthanna, ukzawhna, vangliatna khempeuh nei tawntung ta in. Diakdiakin tuni 2020 kum a dingin TBCY Tuiphum pawlpi nipi nihna hong kalsuanpih in, thu um mite na tate a thei bang biakinn ah nong tunsak man na hehpihna siangtho kong phat uh hi. Topa, tu kum mahmah nangman a thakin na thupha tawh a kidim kum kote adingin suaksak inla, mimal kim ka lunggulh mah bangun nangma kiang panin nopsakna ka ngah kum, cidamna kum, lawhcinna kum, matut gualzawhna kum a suak dingin mimal kim nuntakna ah nangma Kha Siangtho a thakin na hehpihnate hong kicingsak ta in. Topa, tu zingsang hun in ko na tate a thei teng biakinn sungah kong tung uh a, himah taleh ko tawh biakpiakna neikhawm nuam a hong pai nuam tampi hong tung zo lo mi tampi om uh hi. Natna satna hangin hong pai zo lote ahi zong, kum tamna thahat nawn lohna hang pai zo lote ahi zong, kha lamah thazawng kha la hong pai zo lote ahi zong, na ta mimal kimte nangman amau omna munmunah thupha pia inla, nangma hong lunggulhna zahzah nangma kiang panin nopna daihna a mu dingin na hehpihnate na kicingsak ta in. Topa, tu zingsang hun in Nangmah bia dingin kong paitak uh ciangin nangmah tawh kilawm lohna ngaihsutna khempeuh panin Topa nangman siansuah inla, nangmah hehpihna hang tawh midik nong tansakna, na Tapa za-ah nong ngahsaknate hangin zong lungdamin na min kong phat uh a, tuate tungtawn mahin nangmah hehpihna, nangmah hoihnate phat toto a, nangmah sungah ka nuntaknate uh a siangtho a manpha ahihnate hong phawksak a, nangmah tungah thathak, nangmah kiang pan thathak, kha thathak tawh a kalsuan a, nangmah nong nuntaksakna leitungah tavuan nong piak ahi khuavak bangin tanna, ci bangin alna dingte a kipan tua khempeuh ah ka nuntak theih nadingun mimal kim tungah a kitangsam ahi nangma kiang pan mahmah a thathak ahi Topa, na hehpihna hanga upna tawh nong ngahsak sianthona, diktanna, nuntakna, lawhcin gualzawhna Jesu, nangma kiang pan hong pai cidam lungnopna khempeuh na tate tungah a thakin hong kilangsak inla, tuate hang mah tawh tukum sung mahmah zong nawk zo in, nangma minthanna kilangsak in, ka sep ka bawlna, ka hawh ka ciahna uh ah nangma ompihna tawh a lawhcing a gualzo toto dingin na tate nuntakna nisimin hong makaih, hong lampi ompih toto lai ta in. Lungdam ung Topa, tu zingsang hunin a diakdiakin pawlpi hih ciang pawlpi kiphut zawh kum tampi nong kalsuanpih mah bangin, nangman pawlpi makai, pawlpi siate a kipan mimal kim panmun lei nei zaw deuhte ahi upa, numei makai a kipan pasal makai, khangno makai khempeuhte hong thupha hong piaksak in. Nangma ompihna hang mah tawh in, Kha Siangtho i lamlah makaihna tawh mah in, pawlpi sung kimakaihnate ah nangma zia bang tawh kalsuan thei a, nangma minthanna kilangsak zo ettehtak pawlpi le tukum a ka thubulphuh mah bangun hunlap nuntakna nei a, nuntakna manpha a nei toto ka suah theih nadingin nangman mite adingin zong hong zangin thupha hong pia lai ta in. Topa, pawlpi sung kimakaihna tuamtuam a kipan Sunday School te, kimakaihnate ahi zong, mission sepna khempeuhte ahi zong, nangman thupha hong piaksak inla, ko mihingte i ngaihsutna ciang bek hi lo, nangmah pawlpi a phut le pawlpi a nei Topa in sepna bawlna khempeuh ah nangmah minthanna kilangsak inla, nangmah tawh kizom a ka sepna khempeuhte un a gah le nangma nong muhsak ding thupha tampite a at a mu toto dingin nisim, sepna bawlna, nipi sim, kal sim, kha sim, ngimna khempeuhte na thupha tawh nangman hong phungvuh ta in. Topa, tuni-in na tate kong pai uh ciangin mimal kim ka dinmun kibang lo a, nangmah lunggulh, nangmah kiang pan damna, nangmah kiang lungnop tawldamna lunggulh a hong pai a om mah bangin, a tuamtuam sinkhamna, ka kitheihpih lo lungkham sinkhamna vangik a pua zong om kha ding. Topa, na kammal sungah vangik pua gim mite ka kiang pai un na cih mah bangin, tuni-in ka vangik khempeuh hong dawn zo le hong dawn thei na dang om lo a, Topa nangmah bek na hihnate na tate tungah nangman hong phawksak in. Ka vangik uh, ka natna uh, ka gim ka tawl lungkhamnate uh nangma tungah hong suan zo dingin zong mimal kim nuntaknate nangman a thakin hong lawng inla, nangma kiang panin vanzanna ngah in, nangma kiang panin tawldamna ngah in, lungnop simnopna ngah in, biakinn panin ka ciah kik uh ciang ka pai uh tawh kibang het lo a, nuntakna thak le a tawldam nuntakna a mu dingin mimal kim tungah na hehpihna hong kicingsak ta in. Tu zingsang hun ah zong ka zak ding uh nangma thu nungtate hangin lungdamin na min hong phat ung. Na kammal hong kigen ding na tapa nuntaknate a kipan ka zak ding uh la hong kisa dingte khempeuhte thupha hong pia inla, mimal kim adingin thangahna le nuntakna kilamthakna teitei a suak dingin nangma Kha Siangtho in a thakin thupha hong piaksak lai ta in. Topa, tu zingsang hunin zong hih bangun nangma biakinn ka zot uh ciangin, Topa, mo le niangtui piakna tawh lungdam hong ko ahi Pi Dim, Pi Don Za Vungte innkuan in a tapa Pa Lang Sian Tuang, Norway pan Bachelor of Social Work a ngahna le a nupa in cidamin inn lam hong ciah theihnate Pasian tawh lungdam kohna, nek le dawn hong luinate ahi zong, pakpiakna tawh biakpiakna hong lui ahi Pu Kham Zente innkuan in Pi Cing Khan Niang, tapa Tang Vung Sian Lian Kim, tupa Tang Zen Sian Tuangte suah ni lungdam kohna le 2019 kum sung tawntung hong gualzawhpih Topa tungah lungdam kohna in pulpit pakte hong suanna tungtawnin zong nangman amaute nuntakna pak bangin etlawmsak ta in. Tua banah Topa, bulletin le pulpit tuisiang dawnte hong pia ahi Sianu Pi Lalzar Mawite innkuan in a pa uh Reverend Paul Thuam Thang hong nusiat kum 17 cin Topa in a zi a tate tu ciang dong hong tonpih lungdam kohna le Pa Vung Lian Mang suah ni a muak kik thei ding hun pha na ngahsaknate Topa tungah lungdam kohna in hong piakkhiatnate nangman thupha suaksak inla, a siangtho a namtui nong sansak ta in. Tu zingsang hun pi banah Topa, sun hun a neih lai ding biakpiakna tuamtuam, kimakaihna tuamtuamte ah zong nangma ompihna tawh kote a dian hong deihsak pen a hoih penin na thu na la kikupna tuamtuam ding khempeuhte zong nangma minthanna suaksak ta in. Tu ciang nong kalsuan nong ompihnate hang lungdam na min kong phat mah bangun ka neih ung tung pai lai ding ka neih lai tuni hun le vai khempeuh mahmah zong nangma ompihna mimal kimin sang kha in, nangma Kha Siangtho in mimal kim ka kitangsapna bang ka nuntakna hong lawng thak kik a, nangma kiang panin thathak tawh inn kim a zuan kik dingin mimal kim tungah na hehpihna nong kilatsak a, nangma minthanna nong muhsak ding utin hih thu teng khempeuh kong nget uh ciangin sihna pan hong tankhia Jesu min suangin na hehpihna ngenin kong ki-ap thupha hong pia in Topa Pasian aw. Amen. Zingkal pha, zingkal pha. Pasian biakinn siangtho sung panin ah Pasian enin Pasian min phat a biakpiakna sung kihel a tanu a tapa khempeuh i biak Pasian in ama nopna, ama daihna thupha hong pia kim ta hen. Lungdam hi hang. Pawlkhatte in ah i biakpiak kikhopna pen kipatna la i sak ciang kipan kisa kha hi hang. Mipi la sa i din ngeingai ciang biakpiak kikhopna a kipan kisa kha hi lo hi. Biakpiak kikhopna pen praise and worship i kipat pan kipan a kipan hi pah hi hang ci zong a thakin kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ah kha thu sungah suahtakna a nuam mahmah a lunggulh khempeuh in ah zingsang praise and worship lapin hong pai tangtang un. Pasian in amah phatna la tungtawnin ah hong lawnkhakna hong musak ding hi. Tua zawh ciangin ah Pasian thuthuk ei kan thei, ei kat, ei kan ban loh Pasian thuthuk a thei nuam, a lungngai nuamte in zong Bible study hong lap tangtang un cih kong phawksak nuam hi. Praise and worship pan panto ngekngek a Bible study ah hunpi a tawpna thupha pia, amen thum vei i dawn khit ciangin ah biakpiakna kiman pan hi cih zong tua tuni-in a thakin kiphawksak nuam hi hang. Kum thak pan kipan a kuamah ciat i hanciamsa amah bangin ah hanciamin hun lap kim ding hi manin zong Pasian tawh lungdamna i pulak mah bangin ah pawlpi mi a kuamah khempeuh tawh zong lungdamna pulak hang. Tuni ka lungdam diakdiak, i khuadak ciangin ah Zangkung a tung Zomite a dingin ah i mi masa bangkua innkuan sung panin Pu Neng Hau Kim hong kikhawm thei man lungdam hang in ah, U Hau Kim hehpihna tawh na maitang lak ding dih o. Khutbetna tawh muak dih ni. Lungdam mahmah ngei. Tampi takin hong i thei ding pen, U Hau Kim pen Pa En Za Lang, Pi Niang Bawite tapa hi a, Zangkung innpi Pu Khual Za Kham Pi Vungtei makpa hi cih tua kimeisanna nei kawmin ah, tunung deuh in ah i Pi Niang Bawi nung nusiatna, U Hau Kimte unau teng innkuan teng tawh kibang in ah pawlpi in zong dahpi hi ung cih dahpina hih lai mun pan pawlpi tangin hong pulak ing. Tua zawh ciangin ah Doctor Honpite innkuan hong lut lian, Doctor Honpite innkuan hehpihna tawh hong ding dih vo. Sante, Emmate innkuan khutbetna tawh lungdamna lak dih ni. Lungdam mahmah ngei. A thu i theihsa hi in ah, Pasian hong piak tanu Emma Niang Muan Nei, Cing Muan Nei damlohna hangin ah, India zato va pai a, a nu in ah a sin piakhia in ah a tanu sin a kilaih hi a, haksatna tampi, buaina tampi pan tuni in ah Kawlgam hong tung kik a, biakpiakna sungah amau innkuan hong kihel thei manin ah Pasian tung le amau innkuan tungah lungdamna i pulak hi. Ei pawlpi sung a ding bang zong hih bang zia nu in ah a nuntakna hawmkhia, tanu cidam nading nasem zong Pasian hehpihna tawh kituak ngei kha lo a, tua zong a masa zong hi thei kha ding ahih manin ah pawlpi mite kuamah khempeuh in zong i phawk ciat dingin zong hih lai mun pan a pulak nuam hi hang ei. Tua lo leh tuni biakpiak kikhopna sungah a masa penpen a khatveina hong kikhawm nu le pa, u le nau i um leh hehpihna tawh maitang kilak ding ding leuteh a masa penpen a kikhawm thei maw? Om lo maw? A kikhawm ngeingei sa vive maw? Lungdam hang ei. In, i pulak zel amah bangin ah, i papa Awn Paute innkuan ahi zongin, Tuangpi, Norway pan Tuangpite ahi zongin, Rai Lawmmangpite innkuan ahi zongin, gamdang mun tuamtuam pan hong ciahte nong kikhop uh ciang kiangtang mahmah a, na pai kik uh ciang zong ko zong hawm na kisa hi ung. Namna mun no zong phawk un, ko zong pawlpi nong phawk hi ung cih hong pulak kawmin ah tuni in ah MZBC Tulsa President a thak liklek, aman zong President a ngah zawh, a pawlpi a kikhawm nai lo hi in ah, President a ngah leh ei kia a masa hong kikhawm hi in ah, Lawmmangpi tuni in ah i pawlpi in zong i angtanpi a, pawlpi mite na tuntunna mun ah, Pa Paute, Nu Zente pan a kipan, Tuangpite, tunung a hong ciah kuamah khempeuh maw, na tuntunna mun mah pawlpi makai ding a nong um uh ciang, hih lai inntek pawlpi na angtang mahmah hi ung cih pulak kawmin ah den ciang, MZBC Tulsa pawlpi president a thak liklek, Upa Mangpi in zong mission sumpi apna hong neih ma in ah, pawlpi hopihna kammal hong neih dingin zong Topa min tawh a phawksak i hi hi. Tuni mun tuamtuam pan hong kikhawm Pasian nasem siapa sianute, Pasian a it, minam a it, nu le pa, u le nau tampi tak om ahih manin ah, a minin kong lawhkhiat theih loh hangin ah vekpi tungah nakpi tak lungdam hi cih pawlpi tangin lungdamna kong pulak nuam hi. Pasian hehpihna tawh tukal sung kum thak thunget le sawm a khat le lungdam bawm kaikhopna hun kizang a, Pasian in thupha hong pia in ah, thusia lasia om het lo in ah, gualzo thei manin Pasian tawh lungdam i koh mah bangin, a kihel Pasian mizat pawlpi mi a kuamah khempeuh tungah zong lungdamna hih lai mun pan kong pulak nuam hi. Bulletin sungah i muhsa amah bangin ah, October, November, December kha thum ai a dingin ah i ngah sawm a khat sumpi pen teng 604 le 45,300 hi a, pawlpi kum 23 i kalsuanna sungah teng 600 lo a sawm a khat i ap a masa penpen hi kha ding hi ci-in zong ka ngaihsun a, ka angtang mahmah a, Pasian tawh lungdamna ka ko bangmah in ah pawlpi inn sim mimal sim tungah zong lungdamna kong pulak nuam hi. Pasal lungdam bawm panin ah teng 13,087,600. Numei lungdam bawm panin ah teng 23,058,250. Khangno lungdam bawm panin ah teng 11,43,250 kingah hi tutung. Department-te i lungdam bawm panin zong i ngah citpiak sumpite zong a beisa mah sangin ah khangzaw ahi lam i muh manin zong Pasian tungah lungdam i ko hi. A piakhia khempeuh tungah zong lungdamna i pulak hi. I sawm a khat bungte tungah bang lai kigelh a le a thei pak i hia? Sawm a khat bungte tungah bang lai kigelh hi ta? Sawm a khat. Sawm a khat kei a hi. I sawm a khat bungte tungah lai khat na kigelh in, a thakthak a kibawl thakte tungah kigelh kei khak leh thei keng in ah, sawm a khat Topa'n kei ah ci lai na kigelh ding hi. Malakhi a lian 3 a neu 10na kibulphuh in ah, sawm a khat Topa'n kei ah ci ahih manin ah ei ah hi lo hi. Tua ahih manin ei ah ahi lo Pasian hong piak thupha sung panin ah sawm a khat Topa ahih manin Topa tungah ki-ap kik hi. Topa ahi lam i theih nak leh en kizang ngam lo a, Topa tungah i ap kik kal ding a kingak lai hi. Tua ahih manin ah sawm a khat sumbung i bawl cih lai lunggulh taktak khat pen i minam in ah thuman cihtakna tawh Pasian maipha zong kik ni. Tua i thumanna pen sawm a khat piakkhiatna tawh pan dih ni cih i ngaihsutna ahi lam zong pawlpi mi khempeuh kong phawksak nuam a, sawm a khat Pasian ah ahih manin ah Pasian tungah i ap kikna pen Pasian tungah i thumanna, Pasian thu i manna hi cih a thakin kiphawksak nuam hi hang. Numeite lawmbawm tungah bang ki-at ai leh, numei pawl, nupi pawl i thei kha na. I lawm lungdam bawm tungah bang ki-at a leh, a thakthak kibawl thakte thei lo i bawl cih late. Makaite ni thei hia? Lungdamna Mate a lian 25, a neu 40na kibulphuh a, kei nong piak hi Topa'n ci, ci a kigelh cet tektek hi. A thakthakte kigelh kei thei nawn lo. Lungdam bawm khiatna nei-in a kibawl hi a, kei nong piak hi Topa'n ci, cih kammal, Pasian kammal dap pha in ah a kihawmkhia hi cih zong tuni-in ah kum thak tawh a thakin i nuntaksak khop ding lungngai kawm in ah, sawm a khat sumpi ahi zongin lungdam bawm pan sumpite zong apna hun ni ding ahih manin ah, sumkem makaite le i sumpite mai-ang paipih in ah thungetna tawh apna nei ni. Department lam pan a lem thei dia. Okay. Pasian kiangah thu ngen ni. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawm a khat a kimin hong paipih un, hong kisin dih un. vantung kongkhakte hong honin note thupha kong piakna na mu ding uh hi, ci-in itna tawh hong hopih-in thupha kong honsak kong biak uh Pa Pasian, na kammalte lungngai-in, na kammalte dinpih-in, na ngaih hi. Sawm ah khat tuni-in nangma kiangah kong paipih kik uh hi. Pa Pasian aw, na ngaih hi. Hih sawm ah khat, teng 644,503 a siangtho in hong sansak inla, nangma nasep nadingin hong kipiakhia ahih mah bangin ah, nangma gam a kek, nangma min hong thangsak le nangma nasem nang adingin hong kipiakhia mite i nuntakna a piangsak sum siangtho, sum manpha, na deihna un a kizang nong hihsak dingin nangma khut ah kong ap uh hi. Pa Pasian, na kammal a om bang ngeingei-in na van thupha kongkhakte hong hon inla, nangma kammal a phawk, a nuntakpih innkuan kimkim ah, mimal kimkim ah na van thupha, na lei thuphate hong luangsak inla, amau phawkkhak, phawkkhak loh thuman mite in na koih hamphatnate a at kim dingin hong siamsak ta in. Pa Pasian aw, sawm ah khat nang ah ahih mah bangin kote nang ahih lam phawkin, ka mailam nuntakna uh ah nang ahih sawm ah khatte ko deihna bangin zang kha het loin nangma kiang mah hong tunpih, hong ap kik tangtang thu um mi, pawlpi mite hong hisak ta in. Pa Pasian, tua mah bangin ah pasal kipawlnate in ah nangma nasep nadingin hong piakkhiat uh teng 137,706 ahi zongin, numei lungdam bawm panin teng 235,850 ahi zongin, khangno lungdam bawm panin teng 114,250 ahi zongin, nangma khut ah kong ap uh hi. Pa Pasian, nangma nasep nading hi. Nangma min tawh cimawh genthei, dongtuak, cina luna, meigong tagahte dinpih nang hi. Hih sum hih paite Topa in a siangtho in hong sansak inla, a kizanna, a kizekna khempeuh zong mui bunsak ta in. Mi tampi takte in ah lungsim pumpi kha kihong a, nuntakna a thak a sanna uh sum le paite hisak ta in. Hih sum hih paite ahi zongin hong piakhia innkuan kim, mimal kim nuntakna ahi zongin nangma khut siangtho sungah kong ap uh ciangin, piakkhiat zia ka siam nadingun ama nuntakna mahmah hong kipiakhia in hong tankhia Jesu Honpa minin hong apin thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hi. A masa penpen in ah CED buppi tangin ah, pawlpi mi tungah zingkal pha ci-in ah hong noset masa nuam ung ei. Hi-in ah a nihna ah pawlpi nomau mah nong thungetsakna uh le panpihna tua CED sia siamahte ka vekpi un ah 15 ka phak uh lakah kua le ka makaipi tegel uh nu a pa ka nei uh maw, Siamah Mang le Sia Mang tegel tawh ko mi 11, nung December 25 ni panin ah 31 ni dong Singapore gamah hun nuam va zang thei ung. Hi-in ah tua hun sungah 29 ni, Nipi ni in ah, hih action sound le la mate group sound khat va kihel thei ung cih tua hong pulak nuam ing. Inntek ZIS nu le pate zindo siam lo mahmah uh ahih manin ah ko a pai teng inntek kisa kha hi ung. Hi-in ah nakpi takin ah hih lai mun santak panin ah nu le pa le unau sanggamte, hong zindote, Singapore a om khempeuh tungah lungdamna hih lai mun santak panin ah ko phapha nuam hi ung. Hi in ah hih la pen tua ni a ka sak uh mate thulu pen Topa in hong ompih den ding hi cih mate la action sound hi in ah group sound pen mailam ciangin ah hong paipai lai ding hi cih tua hong gen nuam ing. Tuna nungkala kiap man lo mate panmun neite kiapna min kong sapte hiah a mai-ah pai lau cin maw. Music Committee ah Reverend Suan Khan Lian, Advisor Pa Tuan Lam Dal, Chairperson Lia Thang Suan Dim, Secretary Nu Niang Zang O, Treasurer, Assistant Choir Leader Pa Neng Khan Tin, Church Choir Leader Pa Thawng Kop Tung, Praise and Worship Tang Lang Sian Khup, Pianist Tang Pum Za Van, Assistant Pianist and Band Player Pa Mang Suan Lian, Sound System Tang Khen Kop Sang, Assistant Sound System Tang Khup Lian Tuang, PowerPoint. Ciangin ah Communication Cin Lam Tun, Pa Cin Lam Tun, Chairperson Lia Niang Thei Kim, Secretary Lia Ngin San Lun, Joint Secretary Reverend Doctor Nang Sawm Piang, Advisor Member Thawng Za Cin, Khen Zom Thang, Pau It Khang, Dal Cin Sum, YD pan Tual Khan Muang, ciang TCC pan Sia Kham Suan Dal. Ciang San Ciang Hum Sel, Sia Zam Lian Kap, Sia Nu Man Suan Vung, Nu Tu Tu Nai, Ci Min Tai Hum Sel, Pa Thang Sian Mang, Pa Thang Za Dong, Lia Vung Hau Man. North Dakong Hum Sel, Reverend Ngul Cin Thang, Sia Kham Suan Dal, Pa Dal Suan Mung. Zuzana Hum Sel, Pa Zen Khan Dal, Nu Kam Tul Vung, Lia Vung Dei Kim. Lanmaro, Nu Ming Lian Chung I, Nu Hau Ngai Vung. Zuzana Zen Khan Khual e, Zen Khan Dal ci kha kei a, Zen Khan Khual e maw. Sorry. Kizalo Mang Bawi a dong. Do Sian Vung. Do Sian Vung zong sia Do Sian Vung. Ci Min Tai maw. I pawlpi in ah Yiya Thana ahih kei committee li i nei a, numei, amiotami Yiya, pasal, amiota, khangno, lunge, tua ciang a hmuh lo sau li. Tua lo teng pen a siasian committee, a siasian Thana ci-in ah, dena zaksa, communication, tua ciang ah E&M, tua ciang CD, sap kiat lo ci uh. Tua peuhmah pen maite tua banga hong dingsak kik nuam ngel uh te. Pan, sap pan pen chairperson Upa Nang Khan Mung hi ven. Secretary pen Upa Pum Dal hi ven. Tu lo member teng pen a lui teng tua banah bupau kibehlap hi va kiap kipe lo maw. Mangten better late than never. I ngei lo sangin a i zekai hoih zaw lai ci mah tawh. Tua ciang na khasia na ki un la. Tua sap bang peuhmah pen Sia Khai No kawm a sap i phuat cil a kum 2020, kum 2000 huai inn nei lo ding ci. Thu ngen. Zong Pasian hong pia e, inn nei tampi tak. Inn sap nawn lo a nei. Sia Khai Nung mahmah zong a thupha ngai ta ve. In tua bang mah in ah sep ding tampi nei hi hang, sap zong, communication zong, communication bang zong, ken i lawmte gamdang mite hong paisiah kha kisial zel pen, hih TBCY pen local church hi. Ahi hangin ah ka communication te un ah leitung bup ah kimu ding in ah global church in hong bawl uh hi. Leitung mun tuamtuam a om Zomite, TBCY pawlpite, na ngai un, nipi simin ah hun hong kikhahkhia den ding hi, ci hun zatna tua zong hong gen nuam lai ing. Tawlkhat Pasian na na sem takpi nuam hiam ci hong gen nuam hi ngei. Gimsak ngeingei ding. Thu nih hong gen nuam hi ngei. A khatna ah Khristian biakna i cih pen kiciam biakna hi. Christianity is a sacramental religion. Biakna kanten mi a te tua zam lo ia. Lai Siangtho en beuh a, Jakob a pa inn pan a paikhiat takte mun khat tung a mang a, vanlei kikal a kahlei kidawh, zingsangte tua lukham suang phut a Pasian kiangah kiciamna nei hi. Topa, tavai lua mahmah ka hih manin ah nong ompih a, kei nong hinkhawi a, hih mun nong tunsak kik ngeingei leh a masa in ah nang pen ka Pasian na hi ding hi. A nihna ah tuni a i ap sawm a khat nang kong pia tektek ding hi. A thumna ah hih Bethel, Pasian inn kicihna Bethel munah na biakinnpi khat ka lam ding hi. Kiciam hi. A ciam bangmah maw, Pasian in thupha pian sem zo takpi, hinkhawi, cidam a tungkik, Pasian a ding biakinn lam hi ci. En suksuk leng kiciamna vive hi e. Nekkhawm kiciam, sacrament. Tuiphum kiciam, ka nuntak tawntung Topa Jesu Honpa le Gumpa in ka sang ding hi kiciam. Pasian na sem, kipsakna, ordination kipiakte kiciam. Pawlpi sung Pasian na sem ding hong kiapte kiciam. Ciamteh. Na lau mai uh hia le kiciam ding. Na lau khian khon leng kisit pha lai uh. Kiciam ding. Ei tha ei ngal suang lo ding, Pasian tha suangin, Pasian tha muangin ka kiciam ding hi ci tua kiciamna. A masa penin Khristian biakna i cihna bang biakna ci ta? Nak gen, nak gen. Kiciamna biakna. Kiciamna hi ci. I Lai Siangtho sung zong om, zong i zat. A nihna, pawlpi nasep pen, pawlpi i gen tawntung mah bangin Pasian innkuan hi a. Hih innkuan sung nasepna pen pawlpi makai, siate le upate kipawlna tuamtuam ah, tuni a i ap vengkhawm ah innkuan nasep hi. Innkuan nasep. Tua ahih manin ah nung nipi a i ap pawlpi upate le zi a thanat makaite banah tuni a a diakdiakin ah Association Committee makai Kihel khempeuh aw, innkuan nasep ding hi hang. Hun a sau le hong maisak un la. Kei bel kimaisak peuhmah. Kum 75 kim val ta ka hih cianga ka ut uh ka gen ding a ci dan ka hi ve. Khristian tangthu sungah Pope Johan, tua pen hi lo, tua Francis ahi lo, tua ma a Benedict 16na in ah, ama Pope zong hi nai lo, tua lai in ah Pope i doctrine watch, doctrine a cian pia, ngaihsutna pia. Kikhauhsak peuhmah in amah Germany te hin tangtawng RC upna tawh kibat kei leh phek, phek, phek cia mi hawlkhia ziauziau hi. Lai simte na theih ding uh, Hans Küng a kici Germany te khat, nang na theology tuam pian paikhia. Khasia taka tua pan bang ci hiam cih leh, kei bel paikhia ve ning in, ahi hang kei Catholic theologian ka hi, Roman Catholic theologian bel hi keng, hong hawlkhia uh teh paikhia ing. Catholic bel hi ing. A dang khat kua hawlkhia lai hiam cih leh, Sri Lanka Pasian thuthuk kan Tissa Basulia, Mayi thunat tangtawng upna tawh kituak kei, paikhia, hawlkhia. Le thumna ah Brazil a Pasian thuthuk kan Leonardo Boff. Pasian, pawlpi tavuan, pawlpi nasep zia, a atna le tangtawng a RC te paizia kituak lo ciang, nang zong paikhia. A paikhiat, a hawlkhiat ding cianga Vatican Roma khuapi ah pai phot in, thu hong sit ding hi ung ci. Guai, i minam mah zong i it veve. A Brazil gama RC Father phungzi sap lohpi a za phial ia pai ngeingai mawk uh hi. Tua lakah ei Tuiphumte khat zong kihel e. Zaknop sapong mawk in zong va khoihkhoih zel khat hiam ah. Buai leh tua pen kua hiam cih leh nung deuh a hong nusia Harvard sangpi pana Pasian thu ngaihsun Harvey Cox. Amah tawh kisai kelkel lo. A nuam cih liang ding a kin lunghimawh in ah va zui hi. Tua hawlkhiatte, tua kong gen nop pen Leonardo Boff in ah, lawm, lawm, kei RC a langpan lai lo ing a, Pasian na bangtan vei semkhawm ding kisa na hiam? Nong hawlkhiat. Leitung bup a Khristian khempeuh lungsim khoih hi e. Bangtan vei Pasian na semkhawm ding hiam? Hawlkhia. Kawlten vuat le ciam aw, vuat le phial ai tham ka cihna. Amah Pope hong suak Cardinal Ratzinger, Pope Benedict 16na. A cidam mah zong hi maw, ka tavuan pua zo nawn keng ci-in note thuat hi. Gau a neih veve dan. Bangcia Pasian na bangtan vei semkhawm ding hiam? Tua ahih manin tuni a ki-ap makaite, nunga i ap pawlpi upa, committee tuamtuam a, department tuamtuam a makaite, Pasian na bangtan vei semkhawm ding hiam? Na lungsim uah ki-itna, pawlpi veina, pawlpi a ding phattuam ngaihna, Pasian, hih pawlpi Pasian a hi cih phawk kawm a na nong sep ding un ah hong vaikhak nuam ing. Tun kiciamna lau lo takin ah hong zui unla, Ken na ka mong in ka pawlkhatte hi mualmual pawhmawk hi na. A kei cih pen zong zui khol loin a ut teng bang teng na gen hiam? Hei le. Ka biak ka pai tung Pasian in ama phusa Tedim Tuiphum pawlpi Zangkong ah nasepna pawlpawl le kipawlna tuamtuam ah vengkhawm ah makai dingin hong telin hong zang hi ci-in um ka hih manin ama hong huh ding mah muangin Pasian mai le pawlpite mai-ah a nuai a thute ka kiciam hi. Pawlpi pen Khazih pumpi hi a, Khazih in pawl lutang ahih manin ka ngaihsutna le ka sep ka bawlna khempeuh ah Khazih bek mah mitsuanin nei ning ci-in ka kiciam hi. Pawlpi nasepna a thahat theih nadingin ka pilna, ka siamna, ka hun le ka vai khempeuh ka hih theih tawpin Pasian minthan nading le pawlpi adingin zang ning ci-in ka kiciam hi. Pawlpi pen Satan in hong susia nuamin hong tokzan, hong sumngui nuam ahih manin thu ka zak peuhpeuh kantel theitel masa lopi-in ka um khin pahpah kei ding hi. Ka zak khempeuh zong Pasian minthan nading le pawlpi khantoh nading ahih kei nak leh tawilawnin tangko khia pahpah kei ning ci-in Pasian mai le pawlpite mai-ah ka kiciam hi. Khazih pawlpi kipumkhatin a thahat theih nadingin seppih bawlpih makai dangte tawh kikumkhawm, lungsim kipia-in siangtho takin makaih ning ci-in ka kiciam hi. Pawlpi pen a nungta Khazih pumpi hi-in upna sungah innkuan khat ahih manin nopna dahna ah nuamkhawm dahkhawmin pawlpi makai dangte tawh pawlpi sung vankhawm ning ci-in Pasian mai le pawlpite mai-ah ka kiciam hi. Hih banga ka kiciamnate ka sepzawh, ka bawlzawh nadingin tha hong guanin hong zangta in Topa Pasian aw. Amen. Ute naute, i mai ding i sanggamte a pil luat man uh a, ahih kei leh a siam luat man uh a, makaih a siam luat man a, Pasian in a teel hi loin a hihna bangbang uh tawh pawlpi makaihin makai dangte tawh khut kilenin pawlpi a huai a kem dinga a teel hi a, amau bek i muan a, koi laitakah hih pa makai pa makai nu hong thanem hiam ci-a i et leh tamveipi lungkia ding ahi. Hih teng khempeuh a teel pen Pasian, tua Pasian in mihing tungtawn a hong teel ahih manin kei zong, kei zong ka hih zawh zah in panpih ning ci-in i lungsim khensatin Pasian mai-ah daitakin kiciamna nei ding hi hang. Tua kiciamna a kilat nadingin i vekpi in ah i omna mun pan ding tek dih ni. Pasian kiangah thungetna nei ni. Ama simanpha tawh pawlpi phutin kemin a kalsuanpih den kong biak uh tung Pasian. Nung nipi in ah na teel pawlpi upate le pawlpi sunga makai dangte na mai-ah kong ap uh a, tuni mah in zong hih laitakah na mai-ah dingte pil man siam man hi loin nang ngaihna hangin nong zatsak dingin kong ap uh hi. A beisa un ah mawhna khialhna, kam le muk tawh maw, lungsim ngaihsutna tawh maw, gamtatna tawh maw, a neih khak khempeuh uh Topa tuni-in hong maisak ta in. Tuni a thakin thupha hong piaksak inla, cidam ludamna thupha amau tungah a innkuan sungah damna hong piaksak in. Tua bangmah in seppih bawlpih makai dangte tawh khut kilenin nang deihna bangbanga hih TBCY pawlpi hong kalsuanpih theih nadingun nangmah mah in hong tangin hong zang inla thupha hong piaksak in ci-in pawlpi a nei Khazih min suangin kong ap uh hong sang in Topa Pasian aw. Nang deih bang Topa, nang deih bangbang, nangmah bel sek pa, kei tung man bang, nangmah deih bangin kei hong bawl in, tanglo mang dingin nangmah kong koi. Tu-in ah mipi thukikin pawlpi tangin ah le pastor team tangin ah church pastor le Sia Khai No in khutletna hong neihsak ding uh hi. Masa in ah hih bangin hun siangtho, hun manpha, hun limci zang thei dingin ah nuntakna hong hawisak lai in ah a thupha namkim tawh hong buak i biak Pasian minthang tawntung ta hen. In ah tuni kilamen lopi in ah sumpi, mission sumpi ap ding, tua kawm in ah thugenna tomno khat hong nei in ci-in ah Sia Pau, Church Pastor Sia Pau, Sia Pau Pu in ah itna le deihsakna tawh hong cial ahih manin ah, bangpi gen thei kei zongin ah, ki-itna khat suak ahih ciang ci-in ah, na na sang ing. In ah tuni hih bang dan in ah hun ka ngah manin Sia Pau tung ahi zongin ah, pawlpi siate hi zongin, pawlpi makai, upa, a kuamah peuh tungah nakpi takin a lungdam ing cih ka lungdamna a masa penpen in ah hong gen nuam ing. In ah ka thugenna panna lam dingin ah lungdamna tawmkhat hong gen nuam masa ing. Kei pen, kei le ka innkuante pen ci ni in ah, tu laitakin ah, America gam Oklahoma State, Tulsa, ei miten bel Tulsa ci hang in ah, tua tengah a teng hi ung in ah, ka om zawh pen a kum 10 val hong hi ta in ah, Pasian in ah zi hong pia in ah, ta pasal khat le ta numei khat hong pia in, tu laitakin ah Tulsa a teng hi ung cih tua hong gen nuam ing in. Hih teng kong pai in ah, kong pai sim, kong kikhop sim in ah, pawlpite in ah, thu nong ngetsak tawntung nate uh za in ah, thei in ah, phawk tawntung ka hih man un ah, nakpi takin ah ka lungmuang hi cih tua hong gen nuam ing in. TBCY pawlpite in ah, ko bek hi lo in ah, gamdang a om pawlpi mi a kuamah peuh thu nong ngetsak nate uh hangin ah lungdamna hong gen nuam ing. Tua ciangin ah, kei innkuan sungah ta upa pen ka hih zah khat in ah, khualzin khia in ah ka om loh sung teng khempeuh ka nu ahi zongin, hih tengah ka nau, ka naute, ka nau Paupi, ka nau Sumpi, ka nau Sante ahi zongin ah, a kuamah peuh no pawlpite in ah a i thei bangin ah na na vansak in ah, natna hun, damloh hun ahi zong na na vehsak in, thu na ngetsak in, kisam bangin ah na na pattahsak man un ah, mimal personal min tawh nakpi takin ah lungdamna tua pen gen loh theih loh ahih manin ah tua hong gen nuam ing. In ah tutung kong ciah uh pen vai tampi tak a kithuah hi in ah, a diakdiak in ah mopawi nih, mopawi thum bang a sim ding hong pai hi ung in. Hiah ka naunu Vung San Cing mo khat hi in ah, TBCY pawlpi in zong nasia takin hong huh in, a khansap zong la lo, mun a kipan in ah, nek le dawn a kipan, hiah pakhatte, nudimte a kipan, nuhaute a kipan, an nek tui dawn a na khempeuh hong huh in ah, nia thaing khin a na khempeuh hong vaihawmpih in, pawlpite, hiah Sia Pau Pu mahmah a kipan in ah pawlpi sia kuamah peuh in ah thupha hong pia in ah, pawlpi mite mahmah in zong nong uap uh, nong ompih, nong kithuahpih man un ah vai khempeuh nuamtak kizo ahih manin ah tua zong, a kigen sasa ahi phial zongin ah lungdamna hong gen phapha nuam lai ing. Tua hi in ah bek tham lo in ah Kawlpi ciahto in ah Kawlpi ah zong, mopawi khat mah hi in ah ka sungnopa Thawnpi, ka zi nau, amau unau ah a nau tum pen Mang Thawn Mung Thawnpi mopawi ah, va kihel thei in ah ka innkuan in ah, Topa'n hun manpha khat hong pia ahih manin tua zong nakpi takin ka lungdam hi. In tutung pen, kuate ciamnuih dan le maktang zang ci in ah, vok man ding ka hih liam sam lo hangin ah va kipei thangthang kei sam ung, niangtui khuavah a om thangthang kei sam ung. In ah kisincilna hi in ah, hong nuam veve hi. In, vai khempeuh hong lem ahih manin ah nakpi takin ka lungdam hi. In ah, tua bek tham lo in ah, kong ciah lam uh zong Topa'n ah thupha hong pia in ah, sung le pute, tel le ziak, lim le vangte hang tawh hun nuam khat zang thei in ah, Ngapali lam zong, ni thum, zan thum, ni li bang va pha thei in ah, tuipi gei ah tawlkhat sung tawldamna a panphi tawlkhat va pai thei in ah hun manpha mahmah zang thei in, hih tengah zong, pawlpi ah, pawlpi siate ahi zong, upate ahi zong, pawlpi mi kuamah peuh tawh lungsim lungnuam lungtai takin ah kimukhawm thei zel, kimukhawm thei zel ahih manin ah nakpi takin ah ka lungkim in ah nakpi takin ka lungnuam hi cih tua, ka lungdamna hong gen phapha nuam ing. In ah lungdamna khat leuleu ah pen bang hiam cih leh, ka nau Paupi, Ai Lian Pau, no bel hiah Sia Paupi na na cihsak uh cin, pawlpi sungah sia khat ding na na laksak in ah, na na pattahsak in, Lai Siangtho thuthuk pilna zong, pawlpi pan mah in ah na na pattahsak in ah, na hilhsak in, bek tham lo in ah Pasian thu sungah zong, na sem thei ding in ah minister khat, sia khat ding na na sansak uh a, Topa min tawh na na zasak man un ah nakpi takin ah ka lungdamna hong gen kik nuam ing. Bek tham lo in ah tutung zong pen, pawlpi phalna mah tawh khasum zong a pi uah mah sang in ah, sang a va kah dingin ah US ah hong pai thei a, Pasian hehpihna tawh tuni ciang dong maban zom thei ahih manin ah, pawlpite thupha ci ni in ah, hiah siapipa Sia En No a kipanin ah, siate khempeuh in ah, a thu tawh ahi zongin, a la tawh ahi zongin, thungetna tawh ahi zong, ngaihsut piakna tawh ahi zongin, sum le pai mahmah tawh ahi zongin ah nong panpih tekna uh tawh maban zom thei ahih manin ah tua u le nau tangin ah tua lungdamna zong hong gen phapha nuam ing, lungdam mahmah hi ung cih tua hong gen nuam ing. Tua hi in ah, a sangkahna pen California State, California pine hi in ah, Berkeley a cihna hi in ah, sangsap zong la tam, tua ciangin ah innsap zong la tam in ah, innsap zong man tam mahmah ahih manin ah, a kipatna zong kilungkham sim veve. Ko kiang ka omna uh Oklahoma State bang hi leh pen bangbang ahi zong ko khawng tawh zong ko kiang pansan in ah zong hong omkhawm thei ding hi in ah, sangkah thei ding hi in ah, ahi zong ama sangkah nopna, ama ukna mun ah a va kah thei suak in, tua lam panin ah lungdam huai ahi zongin ah innsap losap tam mahmah ahih manin ah bangci ding cih ka lungkham laitak un ah, ei pawlpi mi TBCY pawlpite mah hi, sanggampa Dal Mungte ahi zongin ah, sanggampa Mang, Gin Sian Mangte ahi zongin ah, sanggampa Sangpite, amau lawmte teng in ah inn khat na na sap khawm in ah Oakland ah tua amau pang beel in ah, innsap pia khat zong bei lo in ah, khan khat zong na pia in ah, sabuai tawh, lupnang khat tawh, a na khempeuh kicing in ah na na vaihawmsak uh ahih manin ah, ko innkuan pen a kilawm lo zah dong in ah, Zangkong khua sungah hih bang dan thupha ka san mah bang un ah US ah zong sanggampa in ah, no teng thungetsakna le no teng huhna tawh, Lai Siangtho na sin thei lai hi, maban na zom thei lai hi cih tua lungdamna le thungetna zong nong phawksak lai nang uh tua hong behlap nuam lai ing. Tua ciangin ah, thudang khat leuleu ah pen TBCY pawlpite tungah kong muanna uh, keimah mah mimal mah men zong kong muanna hong gen nuam ing. In, dana siapipa in ah, Sia Pau Pui in hong pulak mah bangin ah, bangmah hi lo hang, ka va omna Tulsa khua zong Tuiphum pawlpi ci-in ah, MZBC ci-in ah, MZBC zong i khiat dan tuamtuam hi in ci-in ah, pawlkhat ten Mingaladong te maw ci, pawlkhat ten Mandalay te maw ci, na na hi lo deuh. In ko a pen, i Kawlgam zong a bei lo ding kitheih nang ci-in ah, M pen bel Myanmar na ci ung in ah, Zomi zong la deih i ciang ci-in ah, Myanmar Zomi Baptist Church ci-in ah, 2008 kum a kipan hi in ah, tun kum 10, kum 11 bang a cing ta hi in ah, Topa in ah thupha hong pia in a na kalsuan tho thei liamliam hi ung a, kong cih mah bangin ah, TBCY pawlpi pen, nakpi takin ah kote a dingin ah ka model pi hi uh teh cih tua hong pulak nuam ing. Bang ci leh, i siate mahmah zong Pasian thuthuk theihnate ah zong muanhuai. Tua ciangin ah, Lai Siangtho khen pawlpi bang ah zong hiah Sia Khoi Lam bang zong, Lai Siangtho tawh kisai pen tavuan nei, Kawlgam sungah zong tavuan khanpi mah hi in ah, bek tham lo in Pasian in ah hong lapsangsak in ah, MBC ah zong ei pawlpi mi mah hi Sia Thang Cin Lian bang zong, Dr. Thang Cin Lian bang zong makaipi a na om thei ci a kipan in ah, i lawh theih loh ci mai ni. I pawlpi sungah, biakna lamah suan le muan, tua ciangin ah leitung lamah zong, kumpi nasepna lam ahi zongin ah, company nasepna lam ahi zongin, NGO nasepna lamah ahi zongin, muan le suan vive na na om in ah, kimakaihna kipattahnate zong thupi mahmah ahih manin ah, TBCY pawlpite pen ka role model, kote in ah kong zahtak uh, kong etteh mahmah pawlpi hi uh teh cih khatvei hong gen pha nuam ing. Tua hi in ah TBCY pawlpite in ah i thubulphuh ahi Khrih le minam a ding cih tua i bulphuh a om mah bangin ah, nakpi takin ah na kalsuannate uh, i kalsuannate kum 20 val ta in ah theih loh kal, hihte khempeuh pen ngaihsut kik tak ciangin ah, a thupina phawk semsem ing. In ah, pawlpi in ah zong i thubulphuh, i senthapi mun li, senthapi li hi ding ci-in ah, i gengen mah tawh i theih tek mah bangin ah, kei bang zong a kiphawk phapha sak kik hi ing in ah, social mah tawh, social center, lumui tawh kisai a phualpi hi ding, religious center, biakna lam tawh kisai, kha thu tawh kisai in ah a phualpi hi ding, education center ci-in ah, pilna, siamna, sinna lamah, theology lamah hi zongin ah a senthapi hi ding ci-in ah, le a tawpna ahi hang lah a thupi lo pen cih zong hi tuan lo in ah, mission center ci-in ah, tua teng khempeuh senthapi na na hi uh a, Tutung bang zong pen bel social center ci-in ah mopawi ahi zongin, mokhakna ahi zong nuamtak kizang thei, Lai Siangtho sang om pah. Tua ciangin ah tuni zong kikhop hun sung mahmah in ah zong Lai Siangtho a kisinsak pah ciatciat ahih manin ah, a namkim a kigawm, a namkim a kithuah ahih manin ah, an dan in ah, an sai bang a pai dan in ah kituat leng, i meh pen a khum zong la om, al zong la om, a thuk zong la om maw taw. A yata sung hi in ah, namkim mahmah ahih manin ah i kikhop ciangin zong nuam in ah tha ngah hi ung cih tua hong pulak nuam ing in ah, pawlpi kipat tunga kipan in ah 97 kum a kipan in ah tuni ciang dong makai hong nusiasate ahi zongin ah, makai tuni ciang dong a hong sepsak tote kuamah peuh a sinsin maw taw, a hunhun a semto i siate, kua, upate a kipan a kuamah peuhte tungah, tuni in ah ka lungdamna maw taw, ka lungdamna tua hong gen pha nuam ing. Tua hi in ah hong kimuang mahmah hi cih tua hong gen nuam ing in, tua zah khat mah in ah TBCY pawlpi in ah, hih pawlpi ciang den a, siapa in ah, Sia En No in hong gen mah bangin ah local pawlpi i hih zenzen hangin ah a local ciang bek zong ngaihsun lo in ah global mah zong tu hun tak ciang leitung paizia zong ahih manin ah global zong hong ngaihsun un la, cih zah khat in ah communication pan ah zong global zong kitung zo mah, tua zah khat mah in ah den a hiah CE siamate hong lam diamdiam Singapore va paina khawng ngaihsut tak ciangin ah, i leitung pen hong kizom semsem na kinai semsem hi in ah, Sunday school lamte bang Singapore ah va pai in ah, hun khat va zang thei maw taw cih khawng ahi zong, tua ciangin ah hih panin ah Singapore ah, Singapore pawlpite tawh ki-fellowship ahi zongin bang ahi zongin va pai thei cih khawng nai mahmah ahih man kileh thei zialzial hi in ah, i ngaihsutnate tawm khat khanto lai in ah, i thungetnate zong khanto lai in ah hi lehang, a sawt lo in ah maw taw, TBCY pawlpi le US lama pawlpite, pawlpi khempeuh zong bel amah khan zo khang maw taw. Ahi zongin ah kei kihelna MZBC pawlpi bang tawh zong ki-fellowship leng zong ut mahmah ing, kei mimal in, tua hong pulak nuam ing in ah, tua ding zong lampi hong ngaihsun un la, nomah in zong van un la, hua lamate pen khat veivei tak ciang na kitagah sim giugiau kei in ah, ahi thei bangin ah siate zong hong van zel leu cin cih tua lunggulh mahmah ung in ah, Singapore le hih kikal nuamtak kikawm zialzial a, Pasian thu, Pasian la ahi zongin ah, a thu a la tawh a na khempeuh kipanpih mah bangin ah, US lam zong, hih teng panin ah siate ahi zongin, ahih kei leh upate ahi zongin, ahih kei leh khangnote maw taw, a lomtang piang pai ding, khuaiang pai ding maw taw, ahih kei leh la hong sa ding ci ahi zongin bang ahi zong ci mai ni. Ahih kei leh zong ko lam panin ah khangnote ahi zong, ahih kei leh ko lam panin ah mission team te bang Kawlgam ah mission kuan ding ci-in ah deihtak plan suai dingin ah a hon piang pai dingin, i mission center maw taw, mission mun thum tu laitak kinei cih hi a, Sia Khai No ka na dot leh hong gen pha in ah, Myaung Daga tawh, Tanlin tawh, Nanmau tawh maw taw, tua teng khawng bang zong a mun mahmah va pha in ah va sik le ung zong, US a khangkhia naupangte pen ka tapa a kipan in ah, ei pau a suak nawn phe mel pha lo, Kawlpau zong a thei nawn pha lo hi ung in ah, Mangpau vive suak in ah a sawt lo a zong pen a kimang dekdek ding dan hi pianpian ahih manin ah, lauhuai ahih manin ah, mission ci-in ah, tua bulphuh in ah Pasian nasepna zong la hi kawm ding, ta le naute a dingin ah Kawlgam tawh kizopna zong hong khangto ding maw taw. I ki-itna le kizopna a kip semsem ding cih khawng zong ka lungsim sungah om in ah, tua dan ding bang lampi bang zong om thei le hen la hi leh mailam hun tak ciangin ah, gip zong la khuai zong maw taw, ko lam a ding zong la phatuam ding, hih lam pan a pawlpite a dingin ah zong tampi tak phatuamna om thei ding hi cih tua khat zong ka lungsim sungah hong suak ahih manin ah tua hong gen kawm hi ing. Tua ciangin ah chet ngana pen, Pasian nasep zia keima muhna le lunggulhna ci-in ah, kei bel hanthawnpi ding het keng in ah, ahi zongin ah layman khat maw taw, mi nautang khat ahi zongin ah, Pasian nasemte inn pan a khangkhia le Pasian nasemte khang, sanggamte khat ka hihna tawh, kei zong kei tum taka Lai Siangtho sang kah kei le bang kei cih bang ka hih loh hang, bang ci sep uh hiam cih khawng zong na leila giaugiau kei hi ing in ah, kei muhna pen bel man pen in te bel ci keng ahi hang in ah, hih tengah zong Lai Siangtho lam tawh kisai, theology lam tawh kisai in ah, showdown khat tawh deihtak in ah Lai Siangtho focus a na leila na muh bangmah un ah, a pualam mite i muhdan khat zong khat veivei ciang zong kisam kha ding ahih manin ah, tua kei muhna hong gen leng man pen pa inteh, hoih pen pa inteh cihna hi lo hang, ka lungsim sungah hong suak thu khat hong gen hi leng in ah, no a dingin zong a kizat theih leh zong lah hong manpha ding ahih man cih tua khat zong gen nuam kawm ing in ah, bang hiam cih leh tutung Ngapali va pai in ah, Topa'n hun manpha hong pia in, tuipi ah tui va pek thei in ah, zingsang zingante ne in ah, nitak lamlam siau in ah hun manpha Topa'n hong pia in, tua bang dan hun nuam tak ka zat khit uh tak ciangin ah hong ciah in ah vanleng tawh, vanleng tual panin ah taxi khat kong sap uh leh, taxi hawlpa pen Kalate khat hi in ah, hong en giaugiau, hong en giaugiau in ah, ka tapa zong la Mangpau khawng suaksuak ahih ciangah gamdang pan hong ciah khawng hi la kilawm langsa pian in ah, i mel i sa zong la Kawl mel taktang sa pha lo ahih ciang, no tapidaw na hi uam, kuate na hi uam ci in ah hong cih tak ciangin ah, ko zong kigen in ah, ka hih uh tak ciang a lei sei ci in ah, khat le khat kimel theihna khawng kibawl saisai in ah, kei zong pastor hi ing, Pastor John hi ing ci in ah, aman zong kizaih ing in ah, amah pen tua hi leh nang bang sem niam, taxi sem, taxi mawl pastor ci a bang ci a taxi hawl niam ka cih leh hi kei pen ka Pasian nasepna hi ci maw. In ah, zingsang kipan nai 5 nai 6 bang a kipan, zingsang tung kipan in ah sun nai 1 pawl in ah ka khawl in ah, tua teng tawh ka lungkim in ah, Pasian thupha hong pia in tun zong no nong tuan ma ciangciang pen dollar 30,000 bang ka ngah ta, Kawlgam sum 30,000 bang ka ngah ta ci in ah nuam peuhmah in ah, Pasian thu teci hong pang ziahziah, hong pang ziahziah, hong gen ziahziah, ko bang zong pausak vet lo in ah, a mawtaw tungah tuang khempeuh pen Pasian thu genpih cih teh ka genpih hi mai. A Muslim ahi zong, a Hindu ahi zong, a Buddhist ahi zong, a bang ahi zong genpih cih teh ka genpih in, hih tengah Pasian nasem a kici ei pawl, pawlkhat sang Pasian thu bang tam gen mun zaw le kilawm ei ve maw. Kei sang tam gen zaw ci mai ni, khat pan gen leng. Tua hi in ah ka cihnopna pen, aman tua dan in ah gen cih teh ka gen ahih manin ah, pawlkhat pen a dam lo khawng zong om in ah, tua hi leh thungetna na lunggulh hiam ci in, lunggulh mai ing ci in, thu bang ngetsak kawm mai kei cih khawng hi in ah, tua dan a a thungetsak manin ah a dam zong om. Tua ciangin ah ama genna bangah tawmkhat hong share kik leng in ah, Pateng lamah zong kisam in ah, Pateng lamah hih Buddha Bada phungyite khat, a ciang thai uai tam maw khat pen a pumpi zaw in ah dam lo in ah lumcip hih tuak in. Tua pen huate in ah, nang tua hi leh na Pasian nungta hi leh hong pai in la thu ngetsak in. A thunget a dam peuhmah leh hoih hi. A dam kei peuhmah leh nang pen hong hing khawi lo ding hi ung ci in ah sam uh a, amah zong tua hi mawk le cin deihtak antan thunget tawh ki-ap in ah, a va pai leh phungyipa dam bilbel hih tuak in, tuni ciang dong teci ka pang thei ci in ah, tua dan pian a ahih, tua dan pian a sep pen tampi tak om. Ka yen lak ah zong ka va pai hua gamgi ah, tapong thau, vui thau tang tawh, thau tawh deihtak min nasepna lauhuai mahmah mun ah zong ka va pai in ah, cina tampi tak thu ka va ngetsak in, cinate zong tampi tak hong dam ahih manin ah, Pasian hong phat ziahziah cih khawng gen in ah, tua le ama nuntak zia ka dot tak ciangin ah kei zong pen hun khat lai in ah tembaw ta ka hi in ah, Pasian phawk vet lo, zu le sa tak ut banga om hi ing in ah, ahi zongin ah tui khensa ka ngah in ah, a sia ding hi ta, ka lungtang in la na sem lo, ka kal in la na sem nawn lo, ka si ka sate in ah bangmah kimang nawn lo in ah, zato ah a si ding bek a om ta. Siavuanten zong sit, ka tuipawng thing zong la hat nawn lo. Cin tua laitak ka om laitakin ah deihtak thu ka ngen in ah, a nungta Pasian aw, ka nuntakna nong hinkhawi lai leh, nangma na ka sem ding hi cih deihtakin ah thu ka ngen ngen, thu ka ngen ngen, ka kapkap, ka kapkap in ah, tua tak ciangin ah Pasian in ah damna hong pia ci maw. In tua panin ah nakpi tak lungdam ahih manin ah, lungdam lua ahih manin ah lungdamna pen genkhia pah ziahziah in ah, a pa mah Muslim papi khat zong sikhum natna khat ngah in ah, sikhum hangin ah, a khe bang zong, bangci dia tan a kul ding phial hi ta in ah, tua Muslim papi pa zong patau ahih manin ah, nang bangci dam na hiam, bangci dan hiam ci in ah, kei zong pen a kamsiam khol lo zong hi ding hi veng, na Pasian pen nungta lo hi, na Pasian tawh piang lo ding hi ka ci in ah, amah zong shock vat kei in ah, ahi hangin ah ka genpih in thungetna na deih hiam ka ci in, deih mah ing ka ci in ah, a Lai Siangtho sang kah ding bang ding, inn ciah phot ding, deihtak kisil ding, kizem ding, thungen pan ding cih zong hi lo in ah, ka hih bangbang tawh ka va phei, phei pah buatbuat in ah, thu ka va ngetsak in, thu ka ngetsaksak, thu ka ngetsaksak in ah, tua Muslim papi pa pen siavuanten a sisit ding a cih ni ma in ah, ama gawl a a ceih bania om teng pen dam hiau hi cih tua hong gen in ah, ka cihnopna pen tu hun tak ciangin ah pongman a hih dan a Pasian thu i genna ciangin ah zong a sep theihna ciang khat zong om kha ding. Tua bangmah in ah nilan tuamtuam tawh ci mai ni in ah, cina damsakna khawng zong Pasian in ah zong zang thei lo lai, zang mahmah lai hi cih tua khawng zong Amah hong genna tungtawn le kei mahmah in ah zong 2009, 2010 kong pai lai in ah zunkhum a kipanpan hi in ah, hih tengah zunkhum sikhum a neite in zong thei nu cin, metformin zong a na nene ta hi in ah, zong na thau sim pian ci mai ni. Lo siamu zong la tawm pian, tua ciangin ah a tui zong la tam pian ahi tam maw? Cih dan teng hi in ah, Pasian in ah thupha hong pia in ah, crusade khat ah, Sia David Lah crusade ah deihtak kei zong thu ngenin ki-ap in ah ka nupa in ah, ki-ap in thu ngen in ah Pasian in ah damna hong pia ding hi ci in ah, tua ni ka ki-ap zawh pen zatui zong ne nawn lo in ah, ka om a, tuni ciang dong tua zatui pen ne kul nawn lo in ah Pasian in ah damna hong pia hi ci tua teci hong pang kawm zong hi pah ing in, ka cihnopna ah, cina damsakna zong om lua hi maw taw. Cih tua hih tengah siaten, hih tengah pawlpiten zong a um lo cih bang hi kei in ah, tua pen ei Tuiphum pawlpi sungah kilimzat khol lo ahih manin ah tua zong sia lo hi cih kei muhna hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah, Tuiphum pawlpite keimah i view ci ni in ah, layman i view. Bang hiam cih leh Tuiphumte i cih tak ciang ko Tulsa bang a zong Tuiphum pawlpi ci in ah, a tamzaw in Tuiphum pawlpi ci i theih pen siu i nei dingin, meeting khawng nei dingin khat le khat kikawk ziahziah ding cih dan pen, budget khawng ten dingin kikum gawp dingin kilai dekdek ding cih khawng pen Tuiphumte dan a kisa pian dan khat hi in ah, a tua ding zong le hi khit tua khol kei sa ing. In ah Tuiphum pawlpi ah ka kikhop, mun dang ah ci ni in ah, hun khawng kizat tak ciangin ah zong pen, Pasian thu taktak kigen kha khol lo in ah, a pualam, a puatham cih dan pian gentehna, Judson sangmangpa missionary pa hong pai bang, tuma kum 200 lai hi cih khawng, mai nitna khanna bangna cih khawng kigen kei, kigen kei, thupi mahmah hi, tua ci, tua ci hi cih napi in, a puatham teng, a puatham teng kigen in ah, a sungtawng taktak pen kigen thei, kigen kha thei pha lo hi ci in ah ngaihsun ing. Tua hi in ah Pasian biakna, biakinn ah i pai tak ciang, a tawpna ei teng khempeuh pan hun khat tak ciangin ah Pasian kiangah zuan ding, Pasian tawh a mangkhawm dingte hi hang a, tua hi in ah hotkhiatna, gupkhiatna i ngah kei leh pen tawntung meilipi ah a pai ding hi manin ah tua pen thupi penpen le a manpha penpen suak ahih manin ah i thugenna khempeuh, i vaihawmna khempeuh pen tua lian pen bulphuh in ah tua pen focus thei penpen leng hoih pen lo ding hiam maw taw, focus kei hang cihna hi kei in ah, hoih lo ding hiam cih bangin ah kei le kei zong kihanthawn in ah tua a gen nuam hi ing in ah, sia pawlkhat bangin zong tua ni tua kha ciang tua tengah meeting kah ding, tua teng COA kah ding, tua tengah bang conference nei ing, tua tengah appointment nei cih dan pian tam mahmah in, tuate zong thupi mahmah sam ahi zongin ah, dena taxi hawlpa bang tawh i teh tak ciang, Pasian thu pen a hun, a hun lo cih lo in ah, a neu a lian in ah maw taw, i kimuhpihte khatpeuh kiangah Pasian thu i va genpih zo pah kei zong itna lakin ah Pasian lim le mel a kilang dingin ah teci pang ziahziah lehang, i thugenna le i bangkhatnate khempeuh Pasian thupha hong pia zaw ding a, i Pasian minthang pai zaw lo ding hiam cih khawng khat veivei ciangin ah ngaihsun ing. Tua ciangin ah Tuiphum pawlpite in ah, dena i gen mah bangin ah mission nasepna pen kithupisak mahmah a kuamah peuh, mission nasep pen pawlpite nasep hi maw taw, mission sem kei leng pawlpi pen a si hi ci a neu lian a mun khempeuh ah kitangko kei in zong hi mah maw taw, zong thupi mahmah. Ei TBCY pawlpite in zong mission ci in ah, mission center pi ding ci in ah tua dingin hanciam hang a, Pasian thupha hong pia in ah mission mun thum tak ah zong sem hang in ah, Karachi su bang zong i mission nasep cilna sia sumpite tawh tu-in amau bang zong inntuan khin ta hi in, nakpi tak lungdam huai hi in ah, ka cihnopna pen mission nakpi tak ah i focus laitakin ah ei a tual a local ate, a Kawlpau in a gen leng a nauhtanate galdo ding bang kituat lehang, a sihtan a kuante pen kuan ziahziah napi in, a nauhtan pen na kipel mel pha lo, ahih kei leh a nauhtan pen na kisuhsi mel pha lo, ahih kei leh a nauhtan pen na ki-organize pha lo hi leh kilawm sa ing khat veivei ciangin ah. Tua hi in ah, a sihtan a mission kuante thupi zah khat mah in ah, ei tengah local te mahmah zong thupi hi, thupi ding hi cih tua keima muhna hi in ah, pawlpi in zong i sepna tampi tak zong om kha ding, tuate zong thupi in ah manpha sa ing in, tua ka gen mah bangin ah, a sihtan a bang khat mah bangin ah a nauhtan limtak a kip theih nadingin ah, nauhtan ah, pawlpite in ah nakpi takin ah siate in ah upate in ah deihtak i van ding cih pen ka lungsim sungah om ahih manin ah tua tawmkhat hong pulak nuam ing. In ka thugen a sau zong tawmkhat hong maisak un la, Florida ka om lai-in ah Thangpi a kici khat, lasa Thangpi khat hi-in ah, amah lasiam bel zong hi khol kei in ah, la a uk ngiat khat hi-in ah, tua pa thu tawm khat hong gen pak ning in ah. Amah pen Florida pen sushi zial vive hi-in ah, i mite sushi sai ni vive hi-in ah. Mawtaw tawh nai 2 bang kihawlna pan a hong pai in ah, tua kikhawm kawm ding hi-in ah, amah la uk ai cia la dawng khat ta sa hamtang a tawm pen. Tua hi-in ah, amah hun a kisap tak ciang, kei pen nai 2 bang kigamla pan a hong pai hi ing in ah, ci-in langsa in ah, a man tak ciang a, nai 2 bang kigamla pan a hong pai ka hih ciang kei a pen kikaih pha kei in ah, dawng khat hong sa lai vet ning ci-in ah. Mi request lo, amah le amah ki-request in ah. Tua dan pian in ah kei zong kong paina uh gamla sim ahih manin tawm cilik khat, minute 1, minute 2 guk beh lai ning. In, dena i gen maw tawh, center mun li maw tawh. Social center, religious center, education center, tua ciangin ah mission center hi mah bangin ah, mailam hun tak ciangin ah zong pen, i pawlpite pen, ci-in ah, health center cih bang dan maw tawh. Tua khawng zong kinei zo lai leh hoih ding hiam cih khat ka lungsim sungah om. Bang hiam cih leh a diakdiakin ah cidamna lam pen thupi mahmah in ah, i pawlpi sungah zong cina luna zong kiom zeuhzeuh bek tham lo in ah, Kawlgam sung mahmah zong zunkhum sikhum tawh pen ei mite hi zong Kawlgam mite mahmah zong nakpi takin ah hong bang khat ahih manin ah, tua lamsang zong nakpi tak pinya kipia ding kisap zah khat in ah, tunung a Tulsa pan kong ciah ma deuh, kong ciah khit deuh hi. No zong hih pan na zan uh cin ah, pata thum maw tawh, Hauthangte pata thum thau tawh a kikaplupna thu tua za tek ding hi hang a, tua pen bel a Mangpau in gen leng mental health maw tawh. Tua hi in ah lungsim buai, lungsim natna no khat a nei hi in ah, a neih lam nangawn kithei lo, a neih lam kithei le pen zato paipih in bangin kici ding hi in ah, a nu le paten la thei lo, kim le pamten la thei lo, a siaten la phawk kha man lo. Amau zong siate kiangah gen sawm, thu ngetsak un cihsak sawmsawm napi in theih loh kal ah hun bei in a sam kha thei lo cih dan hi in. Ka cihnopna pen i pawlpi sungah zong maw tawh, ahi teng bek hi lo in ah, i mi pawlpite sungah zong lungsim cidamna mahmah zong nakpi tak kisam. I pawlpite in bel kha lam cidamna nakpi tak focus hangin piang, biakinn pawlpi cih bel kha lam thu tawh kisai hi in, ahi zongin, ei kipawlna pen kha lam thu bek zong hi lo in ah, leitung thu ah, pumpi ah cidamna tawh zong kizomto ahih manin ah, lungsim cidamna lam tawh kisai in ah zong nakpi takin ah i pawlpite in mailam hun ciang i sep ding zong om ding hi cih tua khat zong, tawm cil khat hong behlap nuam lai ing. Tua ciangin ah, hong gen behlap lai ning in ah chet khat bang hiam cih leh, i leitung pen nakpi takin ah kikhel in, kikhel cih takah kikhel hi mai in ah, Kawlgam lam bel zong a kikhelna manlakna i pha kei sa ing in ah, ko ci se leng US lam bangah nakpi takin ah kikhel pha uh leh kilawm in, tu hun tak ciang hih internet khawng pawh hun tak ciang ci mai ni, Google khawng, Facebook khawng, social media nakpi takah hong om zawh tak ciangin leitung pen kinak khel mahmah in ah, nidang in ah hun khat lai in ah sik tawh lai tawh lai kikhen, hun khat tak ciangin ah, computer khawng tawh kikhen hi in ah, lai zong tua dan pian mah hi in, TV khawng khen in, thu kizakna khawng tua dan pian hong pai hi a, train sa zong kisim. Tu hun tak ciang social media hat lua mahmah ta hi manin ah, train sa la kuaman sim nawn lo, magazine la kuaman sim nawn lo, laibu zong la kuaman kisim melmel nawn lo. Phone khat tawh pen buai lua hi ta. A kei a kipan naupangte a kuamah peuh phone tawh kibuai mang ta. Hi in ah, leitung kikhel nopna ka a gen nuam hi ing in ah. Ka cihnopna tua dungzui in ah zong pawlpite in ah zong pen bel i bangci dia nga bang a siah ding hi leng, nga tamna koi lam hiam cih khat, i bang khat theih kei a le pen pawlpi pen a kician khe ding hi cih khat ka muhna tawm khat hong gen nuam ing in, a diakdiak in ah US lam le, hiah tuangpite zong om in ah Europe lam khawng ahi zong, nakpi takin ah biakna kiam cih takah kiam ci mai ni. Europe bang zong pen biakna pen a kum 1000 val hi ta in ah, Christianity kum 1000 kum 2 val hi ta in ah, a kiamkiam hi in ah, biakinn hawm tampi tak om ta. US bang ah zong biakinn hawm tam cih takah a tam hi in ah, tua ka kikhopna uh MZBC pawlpi pen hun khat lai in ah Riverside Baptist Church ci in ah pawlpi biakinnpi a na ding uh hi a, tuma kum 60 lai in ah pawlpi mite pen damdam damdam in ah kiam, a nu le pate uh teek si cih dan hi in ah, a tate uh pen mun dang a sang kah, college kah, bang kah, pawlpi dang a pai cih dan pian teng tawh pawlpi mi kiam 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 ahih manin amau le amau zong run zo nawn lo. Hun khat tuma kum 10 lai in ah ko pen amau pawlpi Sister Church ci in ah amau mission sepna dan hong koih uh hi a, ahi zong tua kum 10 sung in ah amau zong, a sum le pai ngahna uh le a zatna uh kibang khat nawn lo, kileh kim zo nawn lo ahih manin ah pawlpi biakinn pen zuak dingin a ngaihsun in ah ko hong zuak uh hi. In ah khat panin ah ko, biakinn pen a kiman no in ah a sang ziau le a luah ziau tawh kibang in ah hamphatna a bat zenzen hangin ah khat pan ngaihsun kik leng, Biakna kiam, Pasian thu upna kiam cih ahih manin ah khat lam pan khasiat huai mahmah hi. Tua dan pian pen tampi tak a om ta hi in ah, tua ahih manin ah ei hih tengah pawlpite zong hun khat tak ciang tua dan pian in ah hong pha lo ding hi cih kigen thei lo ahih manin ah leitung kikhel zia en in ah i pawlpite in zong ei panmun a kituak dingin ah i kalsuan theih ding thupi ding hi cih tawm khat hong behlap nuam ing in, tua kawmkal manin ah hua lamah a tuicung khat zong gen beh lai leng, pawlpite le leitung kikhel zia dungzui in ah khanglui le khangthak zong pen kilamdang sim in ah, khangluite in pen tua i labupi sak pen nuamsa. Ei bek hi lo, hua a Mikang pawlpite zong tua dan pian mah hi in ah, khangthak penpen bel a guitar tawh, music tawh, lamna tawh, dianna tawh, bangna tawh, gamlumna tawh ci ni in ah, dai dide zan siangtho le leitung lungdam nam nih a om lian hi in ah, tua ahih manin ah pawlpi pawlkhat bangin ah zong traditional ci in ah pawlkhat in nei in ah, pawlkhat in contemporary ci in ah, nam nih biakna kibang veve, kikhop pawlpi kibang veve pen mun nih hun nih bang a zang uh hi in ah, ei zong hun khat tak ciang tua dan pian i neih zong kul kha ding. In ah a diakdiak in ah, nu le pate hih tengah u le naute zong thupi mah. Ahi zongin ah khangthakte pen, i khangnote pen i focus mahmah kei a leh biakinn hong tung nawn kei le uh pen i biakinn pen a hawm ding hi lel hi cih tua kigen nuam hang in, tua ahih manin ah i khangnote a dingin ah bangci leng, maw tua khangnote in bangci leh nuam ding hiam, nuamsa ding uh hiam biakinn, naupangte in bangci leh biakinn nuamsa ding hiam cih pen nakpi takin ah, USA pawlpite hi zong, hih tengah pawlpite hi zong i ngaihsut mahmah ding, tua pen thupi mahmah ding hi cih tua kei muhna khat hong hawm nuam ing. Tua kawmkal mah in ah khat hong gen beh nuam lai ing in ah, kong paina US gam hi in ah, tu laitakin ah President pen Donald Trump hi in ah, no zong na zat tek nung in, na zat tek nu cin, Donald Trump pen amah a mihing personality pen bel ahi bambam, ahi giapgiap khat hi in ah, hi a sak le hi, ahi sak kei le hi hi in ah, a kuamah zong a zah lo, mite zong a kitawng ngam ek, a kiko ngam ek lel hi in ah, kibang ngiat lo, unconventional a cih mah bang khua. Tua dan khat hi in ah, ahi zong ama hoihna khat leuleu bang hiam cih leh, Pasian thu pen a um mahmah khat le a zahtak mahmah khat hi. Ama mihing pianna tawh hi le bel, amah pen mi hoih pen hi kei, zi zong thum vei nei khin hi kici. In ahi zongin ah mihing pen a hoih kuamah om kei hang maw tawh. Mimawh vive hi hang, ahi zongin ah Pasian i zahtak, Pasian i up ding pen a thupi hi zah khat in ah, leitung paizia ci ni in ah, America gam ah pen Pasian thu i cih ciangin ah Christian upna a lenkip nuam pawlkhat om in ah, tua lo a lehlam a a gamta nuam party pawlkhat om ci ni e. Tua dan hi in ah Donald Trump i cih pen bangbang ahi zongin ah Pasian thu mah tawh, Lai Siangtho mah tawh ci-a a kalsuan nuam president khat hi in ah, tua ahih manin ah ama ading le US ading thu ngetsak un cih tua khat zong hong behlap nuam ing. In US, Donald Trump a pakta khol lo zong om kha ni in ah, ahi zongin ah, Pasian ama hong kah zawh a kipanin ah biaknate zong kisuakta zaw, pawlpite zong kisuakta zaw bek tham lo in ah, lamdang bel sa khol kei ni uh cin, hih khawngah lungdam bawl khawng ciangin ah Happy New Year kici, Merry Christmas nuamtak kici. Hua tengah pen hun khat lai in ah tua pang kah ma bang pen Merry Christmas zong mi khempeuh kici ngam lo ahi ve. Happy Holiday peuh ci mualmual cih dan pian. Cih dan hi in ah, nai ngai in thu sai mahmah hi cih tua hong gen nuam ing in. America pen ut leng ut ta kei leng tu laitak leitunga gam hat pen, gam hau pen ahih mah bangin ah, hua teng pan a na kivaihawm khat peuhpeuh pen in ah zong leitung hong zel zo ahih manin ah, hua teng panin ah nu le nu, pa le pa kitenna, phal uh ngei, theihpih uh ngei hong ci uh tak ciang, ahi teng a Zangkong Kawlgam khawnga ceute nangawn pen bel na na angtang zo gawp uh hi mawk ahih manin ah, i leitung pen tua zah dong ahih manin, America gam ading zong thu ngetsak le uh cin, tua hi leh leitung khempeuh zong nopna daihna om zaw ding hi cih tua kei mimal upna tawm khat hong share hi ning in ah, tua teng hong hi hen la, lungdamna bel tawm khat, ko pawlpi ci ni in ah, MZBC pawlpi pen 2008 kum a kiphuan hi in ah, thukhun zong nan kisuai ahi zongin ah, kician zo tak lo le limtakin ah kizui zo lo ahih manin ah, bangbang ahi zong ci ni kum in ah khatvei kikum pha kik in ah, i thukhunpi, i constitution deihtak i puah kei le piang kei ci-in kikupna ka nei uh a, tua dingin ah bang etteh ding a, bang siksan ding hiam ci-in ah ka kikup tak ciangin ah, hih tengah TBCY pawlpite i na thukhunpi uh, na thumeilet uh maw, tua teng na etteh in ah, ko zong thukhun khat na na suai hi ung cih tua hong pulak nuam ing in, pawlpi tung panin ah copyright cih dan bang dan zong hong kingen thei khol kei in ah, copy vaikhak ziau a ka na etteh ziau hi in ah, no zong telsiam dingin hong ngaihsun ing in. Tua mah bangin ah, TBCYP pawlpi tungah zong tua hangin ah zong lungdamna hong gen nuam ing in, tena kong pulak mah bangin ah, ko pen a kipan tung ahi lengleng pan ka hih man un ah, thungetna tawh zong phawk lai un la, denai pulak mah bangin ah ko lam le US lam le hih tenga pawlpite, TBCY bek ahi lo in ah, Kawlgam sunga pawlpite nakpi takin ah a beisa hun sang kizom zaw in ah, siate zong zin zo zaw ding, hong zin zaw ding, upate zong zin ding hi mai. Numei makaite, khangno makaite maw tawh, khangnote zong hong zin ziahziah ding, ko zong zin ziahziah ding, kikawm ziahziah ding hi hang. Mailam hun tak ciangin ah Pasian bia khawm ding hi hang, hun manpha zang khawm lai ding hi hang cih tua teng hong gen nuam ing in ah, hong sau luat khak leng maisak un la, tua teng hi in cin, kum 10 ah khat vei cih khawng ahih manin ah, ahi ding man tuatsak mai un la. Ka lungdam in tu-in ah ka hih ding taktak maw tawh, mission thungetna, tua khat hih ta ni. Hehpihna tawh sumpi dong ding teng pai vo. I man le maw. I man kim le Pasian mai-ah sumpi apna nei ni. Itna hehpihna tawh kidim a nungta vanglian kote biak Topa Pasian, nong it nong hehpihna kicing in ah tuni khatvei nangma mai-ah biakpiakna kong neih laitak un Topa kote in ah khutguak bek masuan nuam lo in ah nong piaksa thupha tampite sung panin, aw, mission nasep nadingin ah kong khenkhiat uh sum le paite Topa nangman a siangtho nong sansak ta in. Pa Pasian kote in ah Topa neihval lamval hi lo in ah itna tawh deihsakna tawh kong piakkhiat uh hih sumpite, aw Topa nangman koi pan koi pan a kingah ahi zongin nangma nasep nadingin ah Topa hong zatsak ta inla, hong siansuahsak ta inla. Aw, kizatna kizeknate ah zong Pa Pasian, aw, mangthang lo in ah, thalthang lo in, lalthang lo in, nakpi takin ah Topa muibun tak a kizat theih nadingin hih sum le paite thupha hong pia inla. A zang ding a zek ding, aw, sia siamahte ahi zongin, missionary-te ahi zongin, pawlpi sunga nasepna department tuamtuamte ahi zongin ah, mission department a kisai khak pehpihte khempeuh zong nangman thupha hong pia inla. Aw Topa Pasian, hih sum le paite nangma minthan dingin nong zatsak ding lunggulhin Jesu Topa min siangtho suangin hih sum le paite le ka nuntaknate uh kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, tuni biakpiakna CD siamahte ta le tumngiang tawh phatna tawh biakpiakna hong makaih mimal khat ciat Topa'n thakin thupha hong piak ta hen. Thuzaksakna, ya, a nungah nen leu cin ah, nambat 5-na WD te kumcin kikhop om ci maw, WD te kumcin kikhop ci maw, thuzaksakna. Tu ciangin ah nambat 9-na audit, sayin sit maw, 14 ni nau sung ci hi man maw, committee department ten 14 a nunung pen hi man ah zing le thai bek om lai maw, tu na phawk un. Tu ciangin ah nambat 10-na ah department committee report pen 14 hong lap lote laibu ah kibawl man nawn lo hi manin ah 14 hong lap sawm hamtang un ci hi maw. 14 ni a lap lote pen annual laibu ah kihel lap nawn lo hi manin ah 14 hong lap sawm hamtang un ci. Tu lo pen MD te zong su kikhop man ciangin ah meeting phamawh om ci thuzaksakna om hi. Lungdam. Tuni hanthawnna hong piang siapa i hong teel, mihing le papo cih thulu tawh hong teel Lai Siangtho ah Peter masa a lian 1, a no 24, 25. Peter masa a lian 1, a no 24, 25. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah mihingte lopa tawh kibang a, a minthannate uh lopa paak tawh kibang hi. Lopate vulin paakte pul a, ahi zongin Topa thu kip tawntung hi, ci-in na kingelh hi. Note kiangah a hong kihilh lungdamna thu pen tua Topa thu ahi hi. Church Choir. Topa minthanna hi ta hen. Mihing le papo nuntom pakpalh bang hi. Tuihual bangin luang, lummei bangin thengpak ziau hi. Mitphiat kal sung nangawnin na khan kumkhua kiam hiaihiai. Na tha zong kiam, nat le satin hong bawm. Ningzu aisa zalen a nunnop zongin, minit le nai setkan taiten hong khengin, na mitmang na bengngongin, na kham meivak a kiat ma-in na hun hoihte zatsiam, zeksiam dih vaw. Na sum le pai, hun le nite zangkhialin, na hamsa pen, na ngap loh pen na sep ciangin, an lim lo pen ne-in, a hoih lo pen na lei ciangin, khutguak masuan lei bek sik lel niteh. Tumvang guaisa pi le pu tun le zuaten, ka pal lai ni kai le kik thei hi leng maw? Sianmang a ding zang nuam sing, pilna siamna zong nuam sing, pammaih zensi ci-in hanmual liamta. Na theih loh kalin ni le kha hong kheng ding, na phawk loh kalin na samkang na hatok ding. Pal lai nite hong bei-in hai bang nang hong ngak kenteh. Na kum tam simta, na mel zong hampian ta. YouTube paninah tua thulu, mihing le papo thulu lian tawh la khat na om a, tua kong sakta kong sim hi. I Lai Siangtho simna sungah, tua ahih manin Lai Siangtho in mihingte lopa tawh kibang a, a minthannate uh lopa paak tawh kibang hi. Lopate vulin paakte pulh a, ahi zongin Topa thu kip tawntung hi. Hih Lai Siangtho mun Isaiah 40 a neu 6, 8 sung panin a na lak hi inah, tua sungah awging khat in kiko in hong ci hi. Tua ciangin keimah in bang thu kiko ding ka hi hiam ka ci hi. Mi khempeuh lopa bang hi a, ama hoihnate khempeuh gamlaka om paak tawh kibang lel hi. Topa hu in a mut ciangin lopa vulin paak a pulh hi. Mihingte lopa bang lel hi taktak hi. Lopa vula paak a pulh hi. Ahi hangin Pasian thu kho tawntung hi. Isaiah a lian 5 a neu 24 sung i sim cianginah, buhkung keute kangtum a, meikuang sungah lopa keute a kattum bangin amaute zung pen muatgawp dinga, amaute paakpalhte leivui bangin vana lengto ding hi. Bang hang hiam cihleh amaute in vanglian Topa thu nialin Israelte siangthopa thu a simmawh uh hi. Pasian phawk lo a nuntakna bangzah takinah lopa tawh kibang semsem a, bang lo kalinah beipak thei hi cih. Piancilna lian 6 a neu 3 i sim tak cianginah, mihingte sungah ka kha om paisuak lo ding hi. Bang hang hiam cih leh mihingte a mawh hi khinta a, kum 120 sung kisik nading hun kipia lai bek ding hi. Ei Lai Siangtho ah kum 120 sung kisik nading hun kipia lai ding hi ci hi. Tua a tom mahmah i nuntakna, i lei nuntakna, hih pumpi ci le sa tawh i nuntakna pen kisik nading hun a hong kipia bek ahihna hih Lai Siangtho in ah hong na gen hi. James laikhak a lian 1 a neu 9, 10na sim lengah, miniamte in liatna a ngah ciangin lungdam uh hen. Mihaute zong a ngiam uh ciangin lungdam veve uh hen. Mi ngiamte zong ngiam den tuan lo hi, hauh hun om hi. Mihaute zong hau den lo in ah a ngiam hun om a, tua a nih tuak in ah lungdam lel uh hen. Bang hang hiam cih leh ni hong suakin a sat ciangin lopate vul a, a pakte pulin a hoihna teng a bei mah bangin hauhnate zong manlahin a om laitakun siatna a thuak ding uh ahi hi. A haute zong a hauhna uh tawh buai-in manlahin a om laitakin ah siatna a thuak uh hi. James laikhak in ah tua bangin na ci hi. Tukum a i Lai Siangtho bulphuhte lakah Late 90na tang 9 pan 12na, tang 9 panin a sim lengah, bang hang hiam cih leh ka hun khempeuh uh na hehna in bei a, ka nuntak hun uh husan khat bang hi lel hi. Hih munah nakpi takin ah uang gen ci ni. Tua i nak cianga i husan khat leltak tawh i nuntakna, leitung mihing nuntakna na genteh hi. Kote nuntak sung kum 70 bang hi a, cidam le ung kum 80 bang hi thei hi. Ahi hangin tua hun sung nangawn gimna le haksatna hi a, tua hunte beipakin kote ka maimang uh hi. Nang hong kizahtak nadingin na sinso vangliatna kua in thei a, na hehna husiatna kua in thei ahi hiam? Tua ahih manin pilna lungsim ka ngah theih nadingun ka nuntak hun uh a tomlam ka theih nadingun hong hilh in. Topa sinsona bangzah takin vanglian a, Topa hehna bangzah takin husia hiam cih i nuntakna a tomno sunga i theih ding tua pilna hong guan in ci-in ah Late in ah hih bangin ah na gelh hi. Late 39 tang 1 pan tang 6na ah, ka lei tawh ka khialh loh nadingin ka gamtatna ka kikem ding a, ka omna ah migilote a om laiteng ka kam ka kham ding hi, ka ci hi. Pau loin ka dai om a, ka dai omna a mawkna suak a, ka thuakna khang semsem hi. Ka sungah ka lungso a, ka lungngaih ciangin ka lungso semsem hi. Pawlkhat i vekpi kei phial zong pawlkhat hong sukha mahmah ding hi. Sinsona khat nei in ah, ngaihsun phapha in ah, maisak ning e cih lam hi loin, damdam a hong so semsem, khut bang tum valval ta. Tua ciangin ka paukhia a, Topa aw, ka mong le ka hun a kisehzah hong theisak inla, ka nuntakna a beipak hun ding hong theisak in, ka ci hi. Ka nuntakna hun khutme tan bek, khutme tan bang bekin na bawl a, hih tengah khutme tan tawh, khutme tawh na genteh in ah, ka nuntakna hun nangma muhna ah bangmah gentham lo hi. Mihing khempeuh husan bang bek hi takpi hi. Nilim bangin mihing pai kawikawi takpi hi. A mawkna in amau lungkham takpi uh a, a mawkna in amaute lungkham takpi uh a, kua ngah ding cih thei lopi-in mite in na a khol uh hi. mihing nuntakna bangmah ahi loh lam, sau, khat veivei sau i sak mahmah, i cim man zong hi thei. I cim ciang hun sau mahmah. Khat le khat mun khat a kiciamin kingak leng hun sau mahmah. Ahi zong tua pen en sau i sak hi inah, a taktak a man pen Lai Siangtho cih pen i nuntakna cidam hi leng zong kum 80 cih nangawn pen bang lo kalah hong beipak ahihna tuninah i Lai Siangtho simnate ah kimu thei hi. Tukum i thubulphuh hun tawh kisai inah mihing khempeuh i kibatna, i kizakimna, i kilevelna pen mihing khat inah hih ni a kimkot leitung a a om mihing khat in ni khat inah nai 24 bek nei hi. I siapa Pasian hong zaksak inah, thupha hong piaksak inah, tua pen a man hun nai 25 a nei hi tuan lo. Tua zah khat inah a cidamte ahi zongin, a cidam lote ahi zongin, a hau a, a zawng zongin, mi khempeuh, naupang i hi zonginah, khangno i hi zongin, lungsim thahat mahmah mi i hi zongin, lungkiakia mi i hi zongin, i hun neih pen nai 24 hi a, tua teng kigawmgawm inah kumte sim hanga, tua kum hong cing a cidam a, a khansau i cihte 80, 90, 100 bang hi a, tua nangawn i Lai Siangtho inah husan khat hi. Khutmetan khat cia bek hi. Nilim, tuma a nilim hong om a, dena a bei, den cianga a bei, tua bang tan bek hi cinah na gen hi. Hih teng bulphuh inah tuni ka pulak nop thu, mihingte i nuntakna tua zah inah tom ahih maninah i lungkham hun ding omsak kei ni. Thukhatin gen leng, i nuntakna tom mahmah inah tua lungkham hun ding om lo hi, lungkham tham lo hi, lungkham tak lo hi. Bang ne a bang dawn ding ka hiam cih pen lungkham tak lo hi. Bang hiam cih leh tom mahmah lel hi. A nihna ah, Mate Lai Siangtho, Topa Jesu hong hilhna ah, a lian 6 a neu 25 pan sim leng, zing ciang a dinginah na lungkham kei un ci hi. Ahi zong en lungkhamna pen an nekin nei inah, an sang zonginah tamvei ne zaw i hih maninah lungkhamna pen zongsang mahmah bilin, expert mahmah bilbel hiang. Tua Topa Jesu hong sawl, na lungkham kei un cih pen Topa thu i man loh tampi takte lakah a lian mahmah khat hi. Lungkham kei un ci, lungkham veve, lungkham teitei. Lungkham lo a om thei lo ci bilbel ni. Ahi zong tua lungkhamna tawh bangmah pi ngah maw ci leng lah ngah tuan lo. A beisa zong innsap hong cing, sum kisam lungkham, Pasian in hong vaihawmsak innsap pia lem, kha guk hong cing leuleu. A tuah ngei loh lah hi lo, kha guk a cinte lungkham kik leuleu. Bang hiam cih leh a Pasian thupha lampang kingaihsun ngei lo inah, kileicin, kizongsang lo zaw inah, a lungkhamna lampang kizongsang zaw ahih maninah, tua pen lungkham tak peuhmah lo hi. Lai Siangtho in ci hi, leitung i nuntak pen husan khat tan bek ahi hi. Tua cianginah, tua bangah i lungkhamkham tak cianginah, i Pasian, tapidawte kici hanga, na khempeuh a bawl a piangsak Pasian a muangte hi napi hanginah, kici napi hangin, i lungkhamkham cianginah bang hi gege hiam cih leh, tua Pasian a muang lo hi gige hiang. I muan loh man na hi hi. Thukhatin gen lengah, tua Pasian thu i nuntakna sungah hong om taktak nai lo, hong teng taktak nai lo, hong nungta taktak nai lo cih zong hi thei hi. Tua ahih maninah i mihing nuntakna, mihing le papo hi lel ahih manin, i nuntakna pen a khansaute nangawn zong Lai Siangtho inah tomkal sung hi ci-in lopa tawh nong na genteh in ah, paak a vulpak thei paak tawh nong na genteh hi. Tua i nuntakna tom sung lungkhamna tawh i beisak ding pen dahhuai mahmah hi. Tua ahih manin tuni i ngaihsut phat ding tukum i hun, i lap ding hun pen tua a tom mahmah sung lungkhamna tawh bei in ah na nuntakna na Pasian hong laksakin tawntung munah lungkhamna tawh tung lecin tua pen tawntung lungkhamna hi mawk deih manin, tuni-in ah tua tawntung lungkhamna hun hong tun ma-in ah a tom mahmah i nuntakna sungah Thessalonica masa a lian 5 a neu 16, 17, 18 sung i lungngaih ding. Topa Jesu Khazih tawh kipawl na hih leh a tawntungin lungdam in, a tawntungin thu ngen ni loin, a tawntungin Pasian tungah lungdam ko in. Tua pen Lai Siangtho i cih a tom mahmah leitung i nuntak sunga i sep ding a lian penpen hi teng bek ahi hi. Lungkhamna pen eimau i phuahtawm hi-in ah i sep ding, Jesu Khazih tawh a kipawlte sep ding pen lungdam ding, lungdam ko ding, thu ngen tawntung ding, tua teng Jesu Khazih tawh i kipawlna hanga i sep ding, i nuntak zia ding tua hi. Lungkhamna tawh tuni ciang dong nungta liamliam i hih leh, tuni ciang dong i nuntakna pen lungkhamna vive tawh i nuntak hi-in ah, tua nangawn nungta liamliam sam. Zingsang khuang vak, zingtho, an ne, tuni kikhawm. Tua lungkhamna tawh i nuntak nangawn lem sam ahih leh lungkham lo a nuntak ding pen nakpi takin ah hoihzaw hi. Tua lungkhamna munah lungdamna koih in ah, lungdam kohna tawh laih in, thunget nilohna tawh laih hi leng Pasian hong deih tua nuntakna tuni-in ah a thakin ah i nuntakna sungah, i innkuan sungah hong kicing ding hi. I hun, i nuntakna tom mahmah hi. Tua a tom mahmah pen Pasian thu lungngaihna, siangtho nang hun zatna tawh tukum i nuntaknate Topa tawh kizom ni cih tua teng gen nuam ing. Topa in mimal tan ciatin thupha hong piaksak ta hen. Piaknopna lungsim na neih nak uh leh na neih lohnate uh siksan hi loin na neihna uh tawh kizui-in na piak uh Pasian in hong sang ding hi. Hello. Hello. ယေရှု မပြောင်းလဲခြင်းနေသူ အဆုံးပဲမေတ္တာနဲ့ အမြဲတမ်းချစ်နေသူ ယေရှု ကျွန်တော်အတွက်ကောင်းမြတ်ဆုံး တူနိုင်လို့မရတဲ့ မေတ္တာရှင် ကျွန်တော်၏စွမ်းခွန်အား အလှူအနေနဲ့ ဖြစ်နိုင်တတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ ယေရှုဖျားရဲ့ မျက်မှောက်မှာ အဝိညာဉ်ကိုယ်နဲ့ ဖြစ်တည်လို့နဲ့ ဖြစ်နိုင်သောအရာ မရှိပေ ဘဝမှာ မရှိသဖြင့် ယေရှုအသက်နဲ့ လိုက်ခရီး သူမကြား ခပ်သိမ်းသောအရာတွေ ဖန်ဆင်း၍ ပိုင် ရှိနေမှတော့ ဘဝမှာ ပြည့်ဝပြီပေါ့။ ရင်မှာ လိုရင်းတိုင်းပြည့် အဆုံးလုံး မျက်မှောက်တော်ထဲမှာ ကျွန်ုပ်ရှိနေခြင်းသည် အပြုလေသမျှမှာ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေမည်။ Oh, oh, no. ယေရှု မပြောင်းလဲခြင်းနေသူ အဆုံးမဲ့မေတ္တာနဲ့ အမြဲတမ်းချစ်နေသူ ယေရှု ကျွန်ုပ်တို့ကောင်းမြတ်ဆုံး တူနိုင်လို့မျှတဲ့မေတ္တာရှင် ကျွန်ုပ်၏စွမ်းခွန်အား လူတွေနဲ့ ဖြစ်နိုင်မတတ်နိုင်တဲ့အရာတွေ ယေရှုဖျားရဲ့မျက်မှောက်မှာ ဝိညာဉ်ကိုယ်နဲ့ ဖြစ်တည်လို့နဲ့ ဖြစ်နိုင်သောအရာမရှိဘဲ ဘဝမှာ မရှိမဖြစ် ယေရှု အသက်နဲ့ လမ်းခရီး သမ္မာတရား ခပ်သိမ်းသောအရာတွေ ဖန်ဆင်း၍ပိုင်သာသူ ကျွန်ုပ်ရဲ့နောက်မှာ ရှိနေမှတော့ ဘဝမှာ ပြည့်ဝပြီပေါ့။ ရင်မှာ လိုရင်းတိုင်းပြည့် အဆုံးလုံး မျက်မှောက်တော်ထဲမှာ ကျွန်ုပ်ရှိနေခြင်းသည် ပြုလေသမျှမှာ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ဘဝမှာ မရှိမဖြစ် ယေရှု အသက်နဲ့ လမ်းခရီး သမ္မာတရား ခပ်သိမ်းသောအရာတွေ ဖန်ဆင်း၍ပိုင်သာသူ ကျွန်ုပ်ရဲ့အနောက်မှာ ရှိနေမှတော့ ဘဝမှာ ပြည့်ဝပြီပေါ့။ ရင်မှာ လိုရင်းတိုင်းပြည့် အဆုံးလုံး မျက်မှောက်တော်ထဲမှာ ကျွန်ုပ်ရှိနေခြင်းသည် ပြုလေသမျှမှာ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေမည်။ အပြုလေသမျှမှာ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ရရှိစေမည်။ ကျွန်တော် ဒီဥစ္စာကို ခက်ခဲဆုံး Thupha khempeuh hong pia vanglian kong biak uh Topa Pasian, nong piak thuphate hangin ah Topa, tuni-in zong Topa Pasian cidamna thuphate, ahi zongin nong piak hunphate zong ngahsakin nangmah biakbuk ah Topa Pasian nangmah biakpiakna, nangmah thu nungtate ngaih theihna, nangmah pahtawi theihna hunphate nuamtakin nong piak bek tham loin ah maw Topa Pasian nong piak thuphate sung mah panin nangmah nong piak thuphate mah nang a dingin, aw Topa Pasian themcik khat kong khen kiknate uh Topa Pasian, aw Topa mawhna khut tawh kong piak uh ahi zongin Topa nangmah in a siangtho a limci nong sang inla, a kizek a kizatna Topa nangma deihna bangin a kizek a kizang sum siangtho hong suaksak ta in. Bek tham loin Topa Pasian an pal tawh ahi zongin Topa Pasian, aw mission a dingin ahi zongin le Topa Pasian a tuamtuam in ah khutphamte a kipanin ah Topa hong kipiakhia bek tham loin ah sehsuahte zong Topa Pasian hong ki-ap ahi lo a Topa Pasian hih bangin ah Topa, aw laip tawh hong kipiate ahi zongin Topa nangman na mu na thei khin hi. Nangma mainuai ah biakpiakna hong kilui khempeuh Topa Pasian a siangtho a limci le nangma deihna bangin ah Topa Pasian, aw nong piak thuphate uh Topa Pasian nangma deihna bangin ah Topa Pasian a kizek khia a kizang thei a sum siangtho a suah theih nang thupha hong pia a, hong pia mimal khat ciatte i nuntakna le a bangkua sung ciatciat ah zong nangma kiang pan hong pai thupha a zah tampi a ngahsan zawkna uh nang suahsak ding lamenin nong hehpihna ngen lungdam kon Jesu min tawh nangma khut sung kong ap hi kong biak Topa Pasian aw. Amen. in, Pasian tate pawl in, a nangte uh in, na khan na hih ciangin dongkhia ngeingei in. Siangthona hun zangin, mi a kin zongin, Jesu bek tawh om in, hun tampi zangin, amah na sut nangin, ekte tawntung in, amah lim langsang in, nang tanna pan in, siangthona hun zangin, Jesu en tawntung in, amah thu muang in, siangthona hun zangin, lunghit dide in, ngaihsut a namkim in, amah uksak in, Kha Siangtho tua bangin kikaisak lecin, vantung na sem dingin siam ding sawt lo in. Tuikhu banga tom a mangpak i nuntakna sungah patauh dipkuatna tawh nungta loin daihna lungnopna i ngah theih nadinga ama nopna eite hong pia i Topa Jesu hehpihna thupha, i Pa Pasian hong itna le nisim i nuntakna zawttawm vaitawm in hong koih loin thuman taka lam hong lak den Kha Siangtho ompihna in tuni laitaka kikhawm note khempeuh tungah ahi zongin tuipi galkhata om hih kikhopna a ngak a ngaite khempeuh tungah a thakin hih thupha teng tung henla tatsat loin hong paisuak ta hen. Amen. Tukik pang ni. Tuangpi kikhawm thei teh na lawm ciah kin maw? Nang hong ding o, lungdam mahmah ing ei. Niangtui le Mo a dingin ah Pasian kiangah lungdam koh thungetna nei ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, a nuam nangma vangamah hong tawlngaksak khin ahi Pu Ngul Za Kam, hong dampih lai Pi Don Za Vungte kong biak bangkua in, a suan a khak tanu tapa tute in ah tuni in lungdam mahmah in pawlpi tawh tapa Pa Lang Sian Tuang, Tuangpi, North University, Norway panin ah Bachelor of Social Work a ngahna hangin tuni pawlpi mibup lungdam kohna tawh Niangtui mote hong vak uh hi. Maw Pasian, na tapa Tuangpi, a zi Maria tawh thupha hong piaksak inla, a ngahsa pilnate siksana mailam nuntak zawhna kicing a muh theih nading le amau nupa tung panin a suan le khak tanu tapa nong piaksak nading banah nu kiang pha vauvau in hong ciah zel bangmah un, mailamah zong hong ciah zelzel a thupha a sang innkuan nupate a suah theih nading, sanggam u le nau khempeuh thupha nong piaksak nading deihsak kawmin amau hong piak ahi niangtuite mote nangma thupha le na vangliatna tawh nong vakkhop ding utin Topa Jesu min suangin thu ngenin ka ne ka dawn khawm uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hi.